Үүммүт күнтэн үтүөтүн эрэ сомсон саҥа күнү айхаллыахха, уруйдуохха. Дьэ, саҥа күммүт үүннэ. Бу кэмҥэ биһиги Михаил Сергеев Уонна Айта Константинова үлэбитин саҕалыыбыт үтүө сарынан Саха сирин олохтоохторо эһиги сарсыардааҥы саҥа күн биэриини көрөҕүт. Дьэ, кубулҕаттаах кулун тутар ыйбыт, кырыа кыһыммыт кэнниттэн сааспыт кэллэ уонна бу кэмҥэ хайдах эрэ сүргэ көтөҕүллүүтэ, бүгүҥҥү күнү оттон үөрэ-көтө көрсөбүт уонна биэриибитин балтараа чаас устата биһигинниин бииргэ буолун диэн ыҥырабыт. Ол курдук бүгүн кулун тутар иккис күнэ оптуорунньук, бүгүн оттон аан дойдуга биһиги саамай бары киһи аймах туттан туттар малбыт испиискэ күнэ бэлиэтинэр эбит. Ол курдук испиискэбит баай историялаах, маныаха испиискэни оҥоруу биһиги дойдубутугар 1830 сыллаахха хаҕаламмыт спички диэн тыл, спица диэн тылтан таххабыт, ол эбэтэр уһуктаах мас тоһооччук диэн тылтан үөскээбит. Тый, оннотон бу кини түмэлэ Россияҕа, Швецияҕа, Швейцарияҕа уонна Германияҕа бааллар эбит. Интэриэһинэй дии. Онтон дьэ историябыт быыһын сэгэтэн көрөр буоллахха, бу күн 1796 сыллаахха Наполеон Бонапарт Франция армиятын командалааччытынан анаммыт. 1837 сыллаахха Михаил Лермонтов Александр Пушкиҥҥа анаммыт «Смерть поэта» диэн хоһоонун иһин хаайыллыбыт эбит. Уонна 1983 сыллаахха бүгүн компакт-диск үөрэхтэммит, онон дэһиэттэрин буола бүгүн компакт-диск күнэ бэлиэтэнэр. Онтон бу күҥҥэ күн сирин көрбүттэр 1908 сыллаахха Сэбиэскэй Союз Дьоруойа, аан дойду улуу сэриитин кытта кыттыылааҕа Федор Матвеевич Охлопков күн сирин көрбүт. 1943 сыллаахха филология билимин хандьыдаата, сомоҕо домоҕу чинчийэр учуонай, лексиколог, лексикограф, Таатта улууһун ытык киһитэ Анатолий Гаврильевич Нилунов бүгүн эмиэ күн сирин көрбүтэ онон көрөөччүбүт көрөгөмө төрөөбүт күннээхтэр аҕыйаҕа уһуоххут эһигини бүгүҥҥү күүтүүлээх, долгутуулаах уонна саамай үөрүүлээх күммүтүнэн эҕэрдэлиибит. Хоммут тылбытын хоҥуннаран, өрөөбүт тылбытын өһүлээн, дьэ биэриибитин саҕалыыбыт. Балтараа чаас устата биһигинниин биһиги отон бу биир идэлээхтэрбит бэлэмнээбит устууларын уонна сонуннары, ону таһынан күн-дьыл туругун көрөргүтүн, болҕомтолоохтук ыларгытыгар ыҥырабыт. Онто билинчи үүммүт күҥҥэ халлааммыт туруга хайдаҕын сиһилии билсиэхэй. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэринэн бүгүн сарсыарда киин улуустарга 31,2 градус тымныы, күнүһүн 24-25, илин эҥэр 31 күнүс 24-26, соҕуруу улуустарга 33-37, күнүһүн 21-22 градус тымныы, Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 38-45 градус тымныы, күнүс 28, Өлүөнэ тардытынан 38-39, күнүс 27-29, Арҕаа улуустарга 36-4, күнүс 23-27, Халыман диир улуустарыгар 35-48, күнүс 24-35, Дьааҥы улуустарыгар сарсыарда өттүгэр 4-1 4-3 градус тымныы, күнүһүн 29-33, хотугуларга 39-4-1, күнүс 32-36. Дьокуускай куоракка салгын температурата билиҥҥи туругунан 35 градус тымныы, салгын баттааһына 758 миллиметргэ тэҥнэстэ. Күн устата куораппытыгар хотугулар арҕааттан секүндэҕэ 2-5 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа, күнүскү температура 24, 26 градус тымныы. Дьэ, кырдьык, бу уһун кыһыммыт ааһан, кулун тутарыйбыт тигинээн тиийэн кэллэ. Хаһааҥҥытааҕар даҕаны кэтэспит сааспыт дьэ буолуохтаах барыларыгар. Оннуттан иһин биир билигин барыта тибиилээх, сытыы тыаллаах буоларынан күнү доҕоттор эһиги чараастык таҥныбакка, бэйэҕитин харыстана сылдьын диэн ыҥырабыт. Онтон билигин республика сүрүн сонуннарын билсиэҕиҥ. Үтүө сырданан сонуну көрөөт студияға Виктория Федорова үлэлиибин. Быйыл Саха сиригэр биоһын кэриҥэ социальнай суолталаах эбийиэк олоххо киирэрэ былааннанар. Ол курдук 1430 миэстэлээх 10 оскуола, 2 тыһыынчаттан тахса миэстэлээх 16 уһуйаан, итиэннэ культура уонна спорт эбийиэктэрэ тутуллуохтара. Маны таһынан сэттэ доруобуйа харыстабылын эбийиэгэ, республикатааҕы кардиология диспансера, Хотугу сулус диэн сылы эргиччи үлэлиир оҕо киинэ, итиэннэ Бүлүү улууһугар психоневрологическай интернат дьиэтэ үлэҕэ киириэхтээх. Эмиэ быйыл Хаҥалас улууһун Чапаев нэһилиэгэр наука аччыгый академията аанын арыйыа. Төрөөбүт тылы үөрэтии аныгы үйэ сиэринэн кумааҕыттан сыыппараҕа көһөр быйыл хотугу аҕыйах ахсааннаах норуоттар тылларын үөрэтэр анал портал арыллара былааннанар. Бу үлэни сүрүннүүргэ дойду норуоттарын тылларын федеральнай институтун үлэһиттэрэ итиэннэ Арктика сайдыытын министиэристибэтэ кыттыһыахтара. Бу порталга анал үөрэх программалара бүгүҥҥү күҥҥэ аҕыйах ахсааннаах хотугу норуоттар тылларынан тахсар литература баар буолуоҕа. Итини сэргэ тылы үөрэтиигэ биһирэбили ылбыт биирдиилээн дьон үлэтэ киириэн сөп. Холобура, соторутааҕыта үлэлээн саҕалаабыт Айаана диэн нууччалыы эбэҥкилии тылбаастыыр анал телефон сыһыарыыта. Бу өйдөөх сыһыарыыны Уус Майаттан төрүттээх Николай Апросимов толкуйдаан, тобулан таһаарбыт бырайыага буолар. Айаана диэн буоллаҕына на основе искусственного интеллекта Туох переводчик с русского на эвенкийский. Эн учила хаҥараган, кини уже нучалы ылан тылбаастан бер. Эвенкили ылан тылбаастан бер. Хорохту билбет тылларын холобур билимен сеп, а так күнэ ити искусственный интеллект болон бэйэтэ күнэ үөрэнэр, күнэ бэйэтэ тупсар. Кэпсэтиэн сөп, оонньотуон сөп, в конце концов картинка или ыры дылдан сөп диэбит курдук. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Чүүйэ бөһүөлэгэр Марфа Данилова аата-суола үйэтитиллибитин бэлиэтээтилэр. Кини айан хаалларбыт айымньылара айылҕа кэрэтин, эгэлгэтин, киһи ис туругун, иэйиитин кытары дьүөрэлээн, кэрэҕэ угуйа турар аналлаахтар. Биир дойдулаахтара кини аатын кириэстээн, дойдутугар үйэтитии дьоһун дьаһалын ылынаннар, Марфа Данилова Хатыҥ Ай аата нэһилиэк Сандаара культура киинигэр иҥэриллибитин бэлиэтээн, өйдөбүнньүк дуосканы арыйдылар. Дьоро күн улуус салалтата Марфа Тихоновна оҕолоро, сиэннэрэ, аймахтара, бииргэ алтыспыт доҕотторо кыттыыны ылан үтүө тылынан ахтан-санаан аастылар. Кини уопсайа 160 ырыалаах, олортон 60 ырыата республика араадьыйатын пуондатыгар харалла сытар. Сүүрбэ сыллаах былааммытын уже ылынан олоробут. Бу улуус уонна республика былааныгар сөп түбэһиннэрэн эмиэ бэйэ былааммытын оҥостон олоробут. Уонна билигин бу Марфа Тихоновна Данилова аатын ылан бараммыт кыра бу кулууппут иһигэр музей тэрийэр былааннаахпыт. Да оны өссө даҕаны ырыабыт эмиэ сайда турарыгар диэбит курдук былааннаах үлэбит син бир бара турар буоллаҕа дии. Кини аатын үйэтитиигэ үрдээх элбэх эмиэ үлэ барыаҕа. Бу эдэр ыччаттарга көлүөнэттэн көлүөнэҕэ хааларын курдук бу Марфа Тихоновна диэн туох киһи буолара игин барыта онно үлэбит онно күүскэ эмиэ аналыы буоллаҕа дии. Дугуйдаан Винокуров уонна Мичил Неустроев бүгүн Өймөкөөн Алдан хайысханан атынан айаҥҥа туруннулар. Уолаттар саха атынан уопсайа 15 тыһыынча километр айанныахтаахтар. Англия олохтооҕо Никита Греция граница сабыылаах буолан кыайан барсыбата. Экстремал уолаттары ааспыт күн Өймөкөөн улууһун Дьээкэй диэн сириттэн улуус баһылыга уонна Уус Алдан делегацията атаардылар. Аттар симэхтэрин, ыҥыырдарын, кычымнарын, бэрэмэдэйдэрин Саха сирин араас улуустарыгар олорор уран тарбахтаахтар оҥордулар. Күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр сабаҕалыылларынан республика Халыма бөлөх улуустарыгар күүстээх силлиэ уонна тибии түһэрэ күүтүллэр. Кулун тутар үһүс күнүгэр Саха сирин соҕуруу киин уонна хотугулуу илин өттүгэр хаардыа, оттон төрдүс чыһылаҕа Халымаҕа тыал сөкүүндэҕэ 15 сүрбэ миэтэрэ түргэннээхтик үрүө диэн иһитиннэрэллэр. Саха сирин муниципальнай тэриллиилэрин икки ардыгар бастыҥ кыһыҥҥы оонньуур, сырылыыр сир күрэҕэ биллэрилиннэ. Күрэхтэһиини Доруобуйа сылын чэрчитинэн республика спортка министиэристибэтэ хоккей федерациятын кытта тэрийдилэр. Кыайыны ситиспит алта улуус харчынан бириэмийэ уонна араас суумалаах оборудование ылыаҕа. Ол курдук маҥнайгы миэстэ иһин 1 мөлүйүөн, иккис 705 тыһыынча, үһүс миэстэлээх муниципальнай тэриллии 500 тыһыынча солкуобайга оборудование ылар чиэскэ тиксиэхтэрэ. Күрэх икки түһүмэҕинэн ыытыллыа. Кулун тутар маҥнайгы бэһис күннэригэр Кыайыы биоһын сыла дыбарыаска спорт маастара Виктор Ефремов сырдык кэриэһигэр уолаттарга бокса күрэҕэ ыытыллар. Күрэхтэһии кылаабынай судьуйата Ариан Монастырев иһитиннэрбитинэн рингэҕэ уопсайа 13-тэриттэн 14-тэригэр диэри саастаах 144 боксер күөн көрсүөҕэ. Кыайыылаахтар уонна призердар Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандатыгар киириэхтэрэ уонна Уһук Илин федеральнай уокурукка бастыыр иһин күрэхтэһиэхтэрэ. Сарсыардааҥҥы сонуммут итинник ситиһиилээх күнү. Саҥаттан саҥа сонуну сомсор саха информационнай таһаарыытыгар махтал буоллун иһитиннэриилэрин иһин. Онтон биһиги бириэбитин салгыбыт ол курдук күн бэҕэһээ Саха телевидениетыгар Кубок НВК диэн саҥа күрэхтэһиини көрбүт буолуохтаахыт. Манныттан биллэрин курдук маҥнай утаа түөрт хамаанда кыттыыны ыла сылдьар. Ол курдук нэһилиэктэрбитин санатар буоллахха Одуну, Чыамайыкы, Тумул уонна иккис Хомустаах. Онтон бэҕэһээҥҥи күрэхтэһии түмүгүнэн дьэ бу Кубок НВК күрэҕэр билигин инники күөҥҥэ иккис Хомустаахтар иһэллэр. Онон дьэ биир дойдулаахтаргытыгар ыалдьаҥҥыт хас киһи аайахсын 9 чаастан Кубок НВК күрэхтэһиини көрөгүтүөрэн көрөбүт. Оттон бу күрэхтэһии биллэрин курдук өбүгэ оонньууларыгар олоҕуран ыытыллар. 12 көрүҥҥэ дии. 12 көрүҥнэрин онон дьэ сүрдээх интэриэһинэй күрэҕи эһиги көрөөрүн диэн көрөөччүбүт. Дьэ кубокпут бу турар. Кубокпут бу турар дьоһотору кэминэн Бэйэм бу хаҕа кубок. Бу ый бүтүүтэ дьэ ким эрэ бу кубогы үөрэ-көтө дойдутугар илдьэ барыаҕа. Олус интэриэһинэй кыдьык даҕаны бу сүү тыһыынчаҕа диэри ахсааннаах нэһилиэктэр тон элбэх буолуохтаах, онон представителлэр кэлэн бу күөн көрсө сылдьаллар киэһэ айаны көрөгүтүгэр ыҥырабыт. Оннугуттан дьэ күннээҕи түбүгү үмүрүтэргэ олус эрдэттэн үчүгэй былаан оҥостуохха наада, этэргэ олохпут саҕалата диэн баран былаанныахпытын наада, уонуттан дьэ маныаха сулустарбыт эмиэ күүс көмө өйөбүл тирэх буолаллар. Хой бэлиэлээхтэр сылайбыккын, сынньаныаххын баҕарыаҥ. Ол иһин туох баар уура мунньуна көһөрө сылдьыбыт дьыалаҕын эрдэттэн үмүрүтэ сыта диэн эйиэхэ сулустар сүбэлииллэр. Урбаанньыттар суут-сокуон өттүгэр болҕомтолоох буолуҥ. Оҕус бэлиэлээхтэр дьиэҥ иһигэр өйдөспөт быһыы-майгы тахсаары гыммыт. Этиһии, иирсии күрдьэммэтин курдук холку буол, тылгын-өскүн көрүн, урут ылсыбыт дьыалаҥ бу күн ситиһиилээхтик түмүктэниэҕэ. Игирэлэр. Халлаан туруга уларыйарыттан, күн уота тиийбэтиттэн этиҥ-сииниҥ туруга мөлтүү быһыытыйбыт. Олус санаарҕыыр эбиккин, онон үлэни былдьаһыма, тыллана-тыллана онно-манна кыттыһыма диэн сулустар сүбэлииллэр. Араак бэлиэлээхтэр. Үлэ-үөрэх өттүгэр булкуллуу барбыт, бэйэҕиттэн аҕа саастаах дьонтон сүбэ көрдөһүөххүн наада, барытын бэйэҕэр эрэ тута сырыттаххына сыыһа быһаарыныаххын сөп. Хахай бэлиэлээхтэр туох эрэ кыайыы-хотуу улахан ситиһии күүтэр, бэйэҥ тула үгүс дьону мунньуоҥ. Ордук санааччылар да бааллар, иннигин-кэннигин көрүнэ, кэтэнэ-манана сырыт. Кыыс бэлиэлээхтэр, киһи сатаан таба туппат киһитэ буолуоһугун. Бу күн олус айымньылаахтык ааһыаҕа уонна кэрэхсэбиллээх буолуоҕа. Ыйааһын бэлиэлээхтэр дьиэ-уот күннээҕи бытархай кыһалҕатыгар болҕойууһугун, үлэ бөҕө мунньуллубут. Туора дьон олоҕор орооһума диэн эйиэхэ сулустар сүбэлииллэр, чугас дьонуҥ сөбүлээбэттэрин биллэриэхтэрэ. Скорпион бэлиэлээхтэр. Доҕотторуҥ эргимтэтин үчүгэйдик үөрэт, ким эрэ улахан кыһалҕаны дуу, этиһиини дуу таһаарыан баҕарар. Сыылла сылдьан сыарҕа быатын быһар диэн этиини санаа. Охчут бэлиэлээхтэр. Барыта этэҥҥэ, туох да улахан уларыйыы суох, барыта биир кэм. Чуумпу кэминэн туһан, дьыалаҕын куолугун түмүктээ уонна эбии дохуот киллэрэр туһунан толкуйдаа. Чубуку бэлиэлээхтэр, тапталлааххын кытта сыһыаҥҥар саҥа сүүрээн наада, ол эбэтэр айан, бэлэх бэрсиһии, бырааһынньыкка сылдьыы, дьиэҥ иһин тупсарар кэм уолдьаспыт. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр, була сатыы-сатыы бэйэҕин буруйданаргын тохто диэн сулустар эйэхэтэллэр, доруобуйаҕар охсуулаах буолуоҕа. Ылсыбыккын толор, ыһыктыма, саҕалаабыккын тиһэҕэр тиэрдэ сатаа. Балыктар, эмискэ кыыһырыах, санаарҕыах санаалар үөскүөхтэрэ. Тоҕотун бэйэҥ да, тулалыыр дьонуҥ да өйдүөхтэрэ суоҕа. Ону быһаарсар туһуттан чуумпуга олорон санааҕын-онооҕун сааһылан. Ити курдук гороскобу хеттэрэн бүгүн күҥҥүт ситиһиилээх буоллун, салгыы буоларын курдук сарсыардааҥҥы эти-сиини чэптигирдэр эһиги тэрээккэҕэ холбонуоххутун сөп. Үтүө хасарданан бүгүҥҥү хэрээккэбит эппитигэр, хааммытыгар, былчыммытыгар упражнение оҥоруохпут. Илиибитин ханныбытыгар уурабыт уонна иннин диэки эргитэбит түөттэ. Биир, икки, үс, түөт. Биир, икки, үс, түөт. Илиибитин тааспытыгар уурабыт. Уҥа хаҥас диэки наклоннуубут. Икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс. Атахпытын кырдык тиэрэ тардабыт уонна наклон оҥоробут. Биир, икки, үс, түөрт. Биир, икки, үс, түөрт. Билигин төрдүс упражнениебыт буолар быыпат. Иннин, иннин диэки хаҥас уҥа атахпытынан Түһэбит. Түспүт көнө. Атахпыт стопатынан ыстынабыт. Маах оҥортубут, уҥа хаҥас атахпытынан үөһэ көтөҕөбүт атахпытын. Атахпытын киэҥник бырахабыт уонна кэннин диэки тилэхпитин таарыйабыт уҥа хаҥас диэки. Манан бүгүҥҥү хэрээккэбит бүтэр, ситиһилээх күтү көрсүөххэ дылы. Тэҥҥэ эрчиллии оҥорбуккут буолуо диэн эрэнэбит. Оннотон хас сарсыарда аайы саҥа күнү кытта бииргэ буоллахатына маннык үтүктэр уонна чэбдигирэр буолаарык. Ону көтүн диэн тураммыт билигин биһиги Тэттик хотоннорго киириэхэй. Ол курдук кулун тутар манна күнүттэн суолга саҥа бэлиэ баар буолла. Фото-видеофиксация диэн бэлиэ суол быраабылатын кэһиини камеранан хонтуруоллуур учаастакка турар буолуоҕа. Маннык бэлиэлэри нэһилиэнньэлээх пууннартан пуун таһыгар камера уһуллар учаастага саҕаланыа 153 300 миэтэрэ инниттэн турар буолуоҕа. Сорох түгэҥҥэ суол кутталлаах кэрчигин сэрэтэр бэлиэни кытары бииргэ турар буолуоҕа. Россия олохтооҕун тус дааннайдарын сөбүлэҥэ суох тарҕатыыны бобор туһунан сокуон олоххо киирдэ. Онон маннык дааннайдары бас билэр оператордар, сайт, социальнай ситим, мессенджер, онтон да атыттар өскөтүн гражданин сотторуҥ диир түгэнигэр үс күн иһигэр суох оҥоруохтаахтар. Бу болдьоҕу тутуспатахтарына гражданин ол операторы суукка биэрэр бырааптаах. Бу уларыйыы социальнай ситими эмиэ таарыйар. Ол курдук өскөтүн киһи бэйэтин социальнай ситимигэр хаартыска, информация таһаарбытын атын сиргэ таһаардахтарына, кини сотуҥ диир бырааптаах. Кини аккауна аһаҕас, көҥүл киирэр хирэйдэ буолбутун иһин, билиҥҥи уларыйыы кинини көмүскүүр. Сокуону кэһии иһин ыстараап 100 тыһыынча солкуобайга диэри тиийэр, хаттаан сокуону кэһии бэлиэтэннэҕинэ 300 тыһыынча солкуобайга тиийэ ыстарааптаныахха сөп. Саха сиригэр норуот промышленнарын өйүүр креативный кластер олохтонуоҕа. Кластеры Уһук Илин регионугар күндү түүлээҕи, тириини кыттары үлэлиир соҕотох Сахабулт концерн баазатыгар тэрийиэхтэрэ. Маныаха дизайнердарга, тириини кытары үлэлиир маастардарга, муос, көмүс оҥоһук уустарыгар анаммыт 30 үлэ миэстэтэ тэриллиэҕэ. Маннык уларыйыы Саха сиригэр чэпчэки промышленность сайдарыгар, олохтоох продукция экспортанарыгар төһүү күүс буолуоҕа. Видео турамытытты биһиги биэрибитин салгыбыт ол курдук көрөөччүбүтүгэр санатабыт биһиги социальнай ситимитигэр күрэх биллэрбиппит. Маныхаттан эһиги бу кулун ахсыс күнүн көрсө оҕо ийэтинэн диэн хаастыкаҕа маннык түһөк баҕар көлүөнэ болан түһүөх хөп маныхатын эһиги Инстаграм ситимигэр утро НВК Саха диэн биһиги аккаунтугар ыытыаххытын сөп. Оннуттан билигин биһиги бу аккаунтун көрдөрүөхпүтүн сөп. Эфирге маныхаттан биһиги хайуя хаартыскалар киирэн эрэллэр. Маныхаттан дьэ бу Инстаграм ситимигэр көһүөххэйиҥ бу сылдьар биһиги сирэйбит утро НВК диэн НВК Саха диэн манныттан эһиги бэйэҕит бэлиэтээн ыттаххытына күрэхпит туһунан балаһыанньата бу сылдьар. Бу балаһыанньаны эһиги киирэн көрдөххүтүнэ манна бу условията барыта баар. Онуттан дьэ киирбит хаартыскалар бэлиэтиир буоллаххына бу олус үчүгэйдик манна Алексеева Гульнара, Федорова Саина, Федорова Мичияна Куон сиэн кыыһа бу холбоһук хаартыскалара баар. Итиэн оттон салгыы барар буоллахха бу эмиэ олус үчүгэйдик бээлэрин кэпсээн ыыппыттар. Иккис кыттааччылар манна Фекла Степановна Егорова, Галина Николаевна Константинова, Ольга Николаевна Лукина, Фекла Дмитриевна уонна Даяна Алексеевна Ивановалар. Көлүөнэ хаартыската. Көлүөнэ хаартыска буолар бу. Салгыы барар буоллахха бу эмиэ олус үчүгэй хаартыска кэлбит үһүс кыттааччыларбыт манна бу Христина Титовна Ильина, Оксана Прокопьевна Матвеева, Алена Павловна Спиридонова уонна Кристина Спиридонова бу Хаҥалас ой нэһилиэгиттэн биһиэхэ ыыппыттар. Олус үчүгэй бэһиэлэй сэргэ хаартыскалар. Онуттан бу эмиэ салгыы бардахха бу бааллар Цыпандиннар, Щелкановтар, бу холбоһук Шестаковтар уонна бу хаартыскалар холбоһук сылдьар. Итиэннэ бу манна биһиэхэ кыттааччыбыт Кырачаан кыыс бэһис кыттааччы Мария Александровна Никитина Амелиялыын хаартыскалары бу биһиэхэ эмиэ ыыппыттар. Бу манна хаартыскатын биһэ бэлиэтээн ыытаарын. Ити курдук көхтөөхтүк кыттан иһиҥ, Утро НВК Саха Инстаграмҥа суруттарыҥ, уонна бэйэҕит хаартыскаларгытын ыытыҥ. Ити куоластааһын түмүгүнэн тахсарда кыайыылаах. Куоластааһын түмүгүнэн тахсыаҕа, онуттан биһи кыайыылаахпыт биллэрин курдук Драгоценности Якутии диэн ювелирный компанияттан сертификат сүөнүлээх онон мээнэх бар бу сааскы манныгы күүтүүлээх бырааһынньыкка өссө эбии бэлэх буолан сөп. WhatsApp ситиммит дьэ хаханы хаха дэппит WhatsApp ситиммит доҕорбут атаспыт баарын умнумаҥ, эһиги онно бэйэҕит илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин ыытыаххытын сөп. Дьэ онно вторник аайы биһиэхэ бу пенсия пуондата олохтоохтор интэриэһиргиир ыйытыыларыгар хоруйдуур, мэлдьи буоларын курдук, онон болҕойон көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Бүгүҥҥү таһаарыбыт оннуттан оҕо пособиетыгар туһуланар, онон билигин эһигини көрөөччүбүт маргытын бу түһүмэҕи болҕойон көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Оҕо төрүөҕүттэн 8 сааһыгар дылы 5 тыһыынча суумалаах биирдэ төлөнөр төлөбүрү төлөөбүппүт. Ити төлөбүрбүт түгэр сайыбылыанньата суох биһиги 110 тыһыынчаттан тахса оҕолорго төлөбүр оҥорбуппут. Ити буоллаҕына сайыҥҥы ол иннинээҕи сайыбылыанньаларынан. Онтон от ыйын маҥнайгы күнүттэн 2020 сыл от ыйын маҥнайгы күнүттэн төрөөбүт оҕолорго бу төлөбүр сайыбылыанньанан оҥоһуллар. Бу сайыбылыанньаны пенсионный фонда муус устар маҥнайгы күнүгэр дылы ылар. Ол аата өссө билигин 3 ый баар, онон ыла иликтэр билигин сайыбылыанньаларын суруйуохтарын наада. Саҥа төрөөбүт оҕоттон хаһан төрөөбүт бириэмэтинэн тутулуга суох. Ол аата холобур бу биһиэхэ 90 ыйга төрөөбүт маҥнайгы оҕолорун төрөөбүт эдэр ыаллар бу сайыбылыанньаны суруйан ыыттахтарына бу төлөбүр кинилэргэ эмиэ төлөнүллэр. Даҕатан этиэххэ наада, бу күҥҥэ дылы биһиги 7266 сайабылыанньаны тутан олоробут. Уонна бу тутуллубут сайабылыанньалар бары төлөбүрдэрэ баран турар. Ол курдук күн аайы биһи сайабылыанньа тута олоробут саҥа төрөөбүт оҕолортон уонна ол от ыйын маҥнайгы күнүттэн 2021 кэннэ кэлин төрөөбүт оҕолорго. Сайабылыанньаны ыытабыт биһиги электроннай форманнан сайт нөҥүө портал государственных услуг нөҥүө ыытабыт. Өскөтүн төрөппүт итиннэ итинник ньыманнан сайабылыанньаны сатаан ыыппат түгэнигэр пенсионнай фондаҕа кэлэн кини клиентскэй службаҕа бэйэтэ илиитинэн суруйан итинник сайабылыанньаны эмиэ биэриэн сөп. Ону таһынан пенсионнай фондаҕа бэйэлэрэ кэлэн илиинэн суруйан сайабылыанньаны биэрэллэр опекуннар эбэтэр бу төрөппүт оҕо төрөппүттэрэ буолбатах оҕону көрө сылдьар дьоннор биллэрин курдук кинилэр бу оҕону көрөллөрүн туһунан докумуоннарын илдьэ кэлиэхтээхтэр. Оттон биллэрин курдук сайыҥҥаттан элбэх бириэмэ ааста 6-7 ыйга элбэх уларыйар. Онон буоллаҕына бу саҥа опекуннар сайабылыанньаларын биэрэллэригэр биһи бэрэбиэркэни ыытабыт. Эрдэ бу оҕоҕо төрөппүт эбэтэр атын көрөөччү ылбыт түгэнигэр, оттон бу төлөбүр иккитэ төлөнүллүбэт. Бу төлөбүр биирдэ төлөнүллэр 5000 кээмэйдээх төлөбүр. Өссө төгүл саҥа күнүнэн, күндү доҕоттор, саҥа күннүн кытта биһиини кытта бииргэ буолуҥ. Эһи дьэ элбэҕи билиэххит, көрүөххүт, истиэххит. Оттон биһиги биэрибитин салгыыбыт ол курдук билигин биһиги студиябытыгар бастакы ыалдьыппытын көрсөбүт. Маныаха бүгүн биһиги Аргыс кредит компанияҕа дьэ акциялар туһунан сиһилии билсиэхпит. Бүгүн биһиги студиябытыгар бу тэрилтэ менеджерэ Виталий Антоев ыалдьыттыр. Виталий үтүө Үтүө сарсыарданан. Оттон дьэ биһиги көрөөччүлэрбит дьэ бу эһэ компаниятыгар акциялары сүрдээн кэтииллэр, сэргииллэр. Маныаха оттон билигин дьэ ханнык акция хаҕаланна? Биһиэхэ буоллаҕына кэлэн саҥа тугунан күндү Кэлэн ардар күннэринэн акциялар саҕаланнылар. Ол туһунан билигин сейчас кэпсиэм. Такылгасты кэпсиэм. Сылын ахсын буолар сылга иккитэ розыгрышпыт саҕаланна сүүс тыһыынча. Онно да атын призтар бар буолаллар. Ол онно улаана кыттыыга то олус простой условиялаах, оны билин кэпсиэм хөп. Хас 30 тыһыынча айы займ арыйдахына, эбэтэр ууруну арыйдахына биир купон берен эбит хөп, кыттыыга диэн. Ити буллаҕына холобур 30 тыһыынча айы диэн. Пайдаахтар буллаҕына уже хайыллар. Бар урунуларыгар хаччы уктахтарына, ол онтойдара эми кыттар болар. Холобур займ ыллахтарына 60 тыһыынчаҕа икки купон беребит. Эбэтэр ууруну 105 тыһыынчаҕа арыйдахтарына бес купон беребит. Ол оннук бар. Хаһан уонна түмүгэ хаһан биллэрий? Ити буллаҕына от ыйын сэттис күнүгэр буолар. Хин арыйда. Дьон ухалы бириэмэ бар. Ол оннухадла бириэмэ бар. Оттон бу кооперативке хаччы уурдарыы диэн бар ди бу. Ол уурдарыыга билигин ыллааҕы ставкаҕа тиһэти хөтөн. 8,5%. 8,5%-нан эһиэ биһиэхэ ууруну арыныаххытын сөп. Билин икки ууруну бар, долгосрочный, онно Apple Якутский бриллианты диэн бар. Холобур, билин Apple Якутский бриллианты туһунан кэпсиэм. Ити уурунууну 1 тыһыынчаттан 4 миллионга ууру хөп. Ата арыллар суммата 1 тыһыынча улаады. Ити сумматтан хагалаан эһи арыныаххытын сөп, онно эби киллere алыруххытын сөп. Онлайн деген пополнение диэн бар. Баҕардаххыт аайы Сбербанк онлайн холобур, эбэтэр личный кабинетынан любой банковскай картаттан эһиги комиссията суох эби киллere алыруххутун сөп. Ты очону холобура мин бэйэм ордон хаалбыт ороскуоппун били бырыһыыннаан улаатынарар курдук Дохуоппун. Аха, дохуоппун урунуохпун сөпөбүтче. Ууран иэхтин сөп, аха. Холобура ахан бастаан мин ханнык хуумата хагалыахпын сөбүй? 1 тыһыынчаттан саҕалан. 1 тыһыынчаттан саҕалаан. Ото Виталий хобыр туох терси билет хоту бэйэҥ бу финансовый тэрилтэҕэ үлэлиир бу киһи буллаан ди кооперативка манна хоттон киһи бэйэтин ыйдааҕы дохуотуттан төһө бырыһыанын бу маннык уурдарыыга былаанныан нааданы. Оттон араас-араас болар, дьигинен, имбиреттон туох хамнастан эмиэ тутулуктаах болар. То холобур дьоннор 10 да бырыһыанын, 5 да бырыһыанын оннук хайаан уурунан иһиэхтэрин сөп. Ото билин хинчene мен ояйгон иһиэх няптылаат. Оннук уган иһиэххитин Уна сөп. бырыһыаным очоҕуна төһө боларый, төһө кэминен? Өскөтүн ыйая ол тыһынчабын эбе турар боллахпына. Аха, ол оннук оттон ити калькулятор надо булла, төһө эбиллер болара. Сиһилии баран эһиги офискытыгар билсиэхпитин Аха, сөп биһи буолаа офиспытыгар, сайтпытыгар эбэтэр Инстаграмҥа сиһилии көрөххүтүн. Биһи билин көрөөччүбүтүгэр билиһиннэриэххэ ол курдук Аргыс кредит компания эһиги бу сайтын билигин экраҥҥытыгар көрөҕүт. Ол курдук үс төгүл w.argyskredit.ru диэн сайтка киирэҥи билсиэххитин сөп. Итиэн өтөн эһиги төлөпүөннэр эмиэ бу биһи экраныммытыгар ыйыллыбыт. Онон өскөтүн эһиги бу акцияны интэриэһиргээбит буоллаххытына билсиэххитин сөп. Отон Виталий отон бу Олус үчүгэй ити акция биллэрбиттэр дии. Бу өссө төгүл ханатыахха, кэрэ аҥардар күннэрин көрсө, бу Аргыс кредит олус дьэ интэриэһинэй, бу уурунуу сүүйүүлээх. Систыгынчылаах розыгрыш. Онно билигин буллаана туох акция диэн саҕаламмыта хөп. Биир купон оннугар икки купон биэрэбит. Ити буллаҕына бастакы тубу бастыгы марттан төрдүс мартка дылы буола турар. Биир купон онугар икки купон биэрэбит, 30 тыһыынча аайы. Холобур, займ даҕаны ыллахан 60 тыһыынча уже икки купон булбакка түөрт купон биэрэбит кыттыыга диэн. Такыйар шанскыт икки төгүл бээн тахар. Онтон бу аҕам саастаах дьоннор, бу пенсионердар да сүрүннээн ууруналлар да, уонна кинилэргэ туох эрэ программа баара буолуо. Бу биһи программаларбыт барыларыгар биир. Тэҥ да? Аха, тэҥ буолар. Аны у биһиэхэ 16 саастарыттан арыныахтарын сөп уже. Виталий Тонте сойуом бар ди иэс ылыы. Ити иэс ылыыга бырыһыана төһөнүй? Бырыһыана мэр аһынай булар барта сумматыттан төһөр. Арай жол икки купону лаарыбын бу кулунта төрүскүнүгэр барама 30 тыһыынчаны ылыы. 30 тыһыынча. 30 тыһыынчаны биһиги биир ыйга 2 3 16 ыйга биэрэхпитин сөп. Онно бырыһыана эмиэ барта арааһынай болар, дифференцированная система диэн болар. Тон оннук туох. Кылгас болдьоххо бырыһыана үрдүк болар ду, уһун болдьоххо үрдүк болар ду? Хим бир тэн курдук болар. То холобур ити кылгас кэмгалар булахытына күннааҕы тугунан ааҕыллар хап 0,2 бырыһыаннаахтан бар күҥҥэ, онно 0,4 бар. Саамай уһун бу сойуомулар срога төһөнүй диэн Аха, 18 ый. 18 ыйга дылы биэрэхпитин сөп, то есть балтараа сыл. Бу эһиги адрескытын мин хантан булуохпун сөбүй, ханна бааргытай офиска диэн ыйыппыттар. Два гиска барбыт. На сайтпытыгар киирэн көрөххүтүн хөп, инстаграммытыгар. Ата санатабыт ити курдук эһиги Аргыс кредит бу сүүрүүлээх акциятыгар кыттаҥҥа ити хас биирдии 30 тыһыынча ахсын эһиги бу кулун төрүскүнүгэр иккили купоҥҥа тиксиэххитин хөп. Олохоттон биле киһи барыта барыстаах өттүн көрөһөтүр буллаа дьон онон мээнэхпэ бу күннэргэ нуччалайта шанс үөскээтик биһиги көрөшлөбүтүгэр онон эһи туһанаарын диэн ыгырыахха. Онтон эһи сайтпытын санатабыт: үс төгүл w.argyskredit.ru. Онтон эһиги бу экраҥҥа көстөр адрестарынан төлөпүөннэринэн сиһилии билсиэххитин хөп. Виталий баһасарда кэлэн ыалдьыттаабыккар махтал. Өссө даҕаны элбэх киһи эһиги өҥөҕүтүнэн туһаннын диэн баҕарабыт. Сөбөтөн биһи биэрибитин салгыыбыт ол курдук Коронавирусунан билигин сибээстээн онтон кулун тутар 15 күнүгэр диэри олохтоммут хааччахтыыр миэрэлэр Ил Дархан ыйааҕынан уһаата. Билигин республикаҕа бу ковид-19 саҥа көрүҥүн ыарыыны утары вакцина бөҕөтө ылан эрэллэр дии дьоннор, онотон ким эрэ ылар, ким эрэ ылбат, эмиэ хас даҕаны ханаа бар. Өскөтүн бу ыарыыны ыалдьар сылдьыбыт буоллаххына, билигин улахан болҕомтону харыстыыр дьаһалларга ууруохха наада диэн этэллэр. Сиһилии Максим Гоголев устуутугар көрүҥ. Тымныйыттан үөскээбит тыҥа ыарыыта атын уорганнарга күүскэ дьайыан сөп. Коронавируһунан күүскэ ыалдьыбыт дьон доруобуйалара ордук эмсэҕэлииллэрэ биллэр суол. Онон доруобуйаны бөҕөргөтөр эмтэниини ылыы булгуччулаах. Пневмония ойоҕостотуу ыарахан көрүҥэ фиброз диэн ааттанар. Ойоҕостотуу ыараханнык киирдэҕинэ тыҥа чэрдийэрэ. Тыҥа оспут сирдэрэ чэрдийэн кытаатан тыынар функцияларын сүтэрэллэр. Тыҥа барыта эбэтэр эчэйбит эрэ сирэ фиброзтуон эмиэ сөп. Фиброз салгыны аһардыбат сиргэ үөскүүр, атыннык эттэххэ кытаатан холбуур эрэ ткань буолар. Ол эрэн ковидынан ыалдьыбыт дьон бары фиброзтаабаттар. Атын да инфекцияттан тыҥа чэрдийэн сөп диэн билэр наадалаах. Онон ыарыыны дириҥэппэт, уустугурдубат сыалтан ыалдьыбыккытын биллэххитинэ эрдэттэн көрүнэн эмтэниэххэ наада. Толору тыынарга үөрэтэр аналлаах эрчиллиилэртэн ордук бэлиэтиэххэ сөп тыҥаннан иһинэн тыыныы, аналлаах тренажердарынан туһанар тыыныы, Стрельникова ньыматынан тыыныы гимнастиката, Бутейко ньыматынан тыыныы, эмтээх йога техниката. Мантан бүгүн Стрельникова ньыматынан тыыныыны быһа тардан көрдөрүөхпүт. Эрчиллии оҥороргутугар эмискэ түргэнник тыын ылаҕыт. Бастакы көрүҥ погончики диэн ааттаах. Илиигитин искитиэр уураҕыт, тыын ыларгытыгар сутуруккутун ыытаҕыт, тоҥолоххутун көннөрөҕүт. Иккис көрүҥ кошечка диэн ааттаах. Иэччэххитин хамсаппакка үөһэ өттүгүтүн уҥа-хаҥас хамсатыахтааххыт. Ол бириэмэҕэ куоска курдук илиигитинэн салгын харбыахтааххыт. Уонна кыратык олорон ылаҕыт. Үһүс көрүҥ насос диэн ааттаах. Көлөһөнү насоһунан үрдэрэр курдук хамсаныы. Илиигитин иннигитигэр тутаҕыт, арыый төҥкөйөҕүт, наһаа күүскэ түһүмэн. Маннык хас биирдии тыыныыны түөртэ оҥороҕут, аҕыста хатылыыгыт. Кэлин үөрэнэн бардаххытына икки төгүл элбэтиэххитин сөп. Дэлби салгын киирэн кыратык мэйиги тэргийиэн сөп, ол эрэн түргэнник ааһар. Чөл буолун, доруобуйаҕытын харыстаан. Эситигүлүтүө күнүнэн саҥа күҥҥэ холбоспут биһиги көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ эйэҕэ саҕарды буоллун, саҥа күнү кытта сындаары сылдьын диэн ыҥырабыт уонна WhatsApp ситимин нөҥүө биһини кытта сибээстэһэргитин умнумаҥ, эһиги бааргытын биллэриҥ диэн этэбит. Оны көрөөччүбүтүгэр этиэтибит ол курдук бу субуотаҕа сарсыарда 11 чаастан эһиэхэ бу чэбдигирдии сылыгар чэрчитинэн ханаабытыгар чөл буолуох диэн саҥа биэрии тахсыаҕа. Саҥа биэрии субуота күн субуота күн 11 чаастан буолуоҕа. Онон болҕойон олорон көрөргүтүгэр ыҥырабыт эһиги унаахсыйар ыйытыыларгытыгар хайаан даҕаны эппиэт баар буолуоҕа. Бу оҕо бүгүн хайдах настроениялаах десака кэлбитэ, доруобуйатын барытын уже визуально көрөбүн. Олох көрөттөс Кулун тутар алтыс күнүттэн хас субуота ахсын аһаҕас эпииргэ доруобуйа туһунан биэриини көрүҥ. Медик быраас сүбэтин эти-хааны чэбдигирдии, көрөөччү ыйытыытыгар хоруй, онтон даҕаны атын баар буолуоҕа. Ыраас санаалаах, чэгиэн туруктаах, чөл буолуох. Хас биирдибитигэр суолталаах чөл буолуох саҥа биэриини көрүҥ, сэргээҥ, бииргэ буолуҥ. Ити курдук доруобуйа сылыгар аналлаах олус интэриэһинэй, чөл буолуох диэн биэриини көтүппэккэ субуота күн көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Билигин оттон республика сүрүн сонуннарын көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Дьэ, хассыарда утуйан турбут киһи туох сонуннааххыный диэн ыйытар онон эһиэхэ сонуннары билиһиннэрэбит. Үтүө хассыарданан сонуну көрөҕүт студияҕа Виктория Федорова үлэлиибин. Дойду премьер-министрэ Михаил Мишустин предпринимателлэри өйүүр саҥа миэрэлэри бигэргэттэ. ФОТ үс диэн чэпчэтиилээх кредитнэй программаҕа 7 миллиард 700 миллион солкуобай көрүллүөҕэ. Ылар харчы сууммата тэрилтэ хас үлэһиттээҕиттэн тутулуктаах, муҥутуур кээмэйэ 500 миллион солкуобай. Сайаапканы бизнестээх тэрилтэлэр кулун тутар тохсус күнүттэн от ыйыгар диэри биэриэхтэрин сөп. Тустаах программаҕа дьоҕус уонна бөдөҥ компаниялар эмиэ кытталлар. Чуолаан гостиница, ресторан, итиэннэ культура, туризм, спорт эйгэтигэр бизнестээхтэргэ туһуланар. Саха сиригэр тумуу уонна тымныйан ыалдьыы эпидемиологическай боруоктан 14 бырыһыанынан кыра. Бу туһунан Роспотребнадзор иһитиннэрэр. Саҥа сыл ахсыс нэдиэлэтигэр уопсайа 6355 тумуу уонна тымныйыы түгэнэ бэлиэтэммит. Ыалдьыбыт дьон уопсай ахсааныттан 78 бырыһыана оҕолор. Бүгүн Дьокуускайга Абилимпикс 2021 диэн доруобуйаларынан хааччахтаах дьоҥҥо профессиональнай маастарыстыбаҕа сүүмэрдиир чемпионат саҕаланна. Кыттааччылары үс бөлөх хараарбыттара. Оскуола оҕолоро, устудьуоннар уонна специалистар. Күрэхтэһии барыта 25 көрүҥүнэн кулун тутар түөрт күнүгэр диэри буолар. Маныаха тэрийээччилэр быйыл эбии биэс саҥа көрүҥү киллэрдилэр. Сүүмэрдиир түһүмэххэ кыайбыттар Москваҕа ыытыллар финалга Саха сирин чиэһин көмүскүөхтэрэ. Сыл аайы биһиэхэ компетенцияларбыт, кыттааччыларбыт ахсааннара элбээн иһэллэр. Ол курдук былырыын Россия национальнай финалыгар тиийэннэр биһи хамаандабыт уопсай Россия регионнара 85 регион барыта кыттыбытыттан биһи уопсай медальный зачетка тохсус сылдьабыт. Ол курдук кыһыл көмүс медаль баар этэ, үрүҥ көмүс, бронза медальлар уопсайтан тоҕус медаль баар этэ. Онтон былырыын пандемия кэмигэр буллаҕына национальный финал онлайн ыытыллыбыта, быйыл очно ыыта сылдьабыт. Бу Роспотребнадзор ирдэбилин барытын тутуһаммыт. Онтон финал салгыы тон кыайыылаахтар Россияҕа тумаран күрэхтэһиэхтэрэ. Ааспыт күн Үөһээ Бүлүү улууһун киинигэр Водоканал хампаанньа ууну ыраастыыр станциятын үлэлэттэ. Бу хампаанньа Саха сирин улуустарыгар бастакы эбийиэгэ буолар. Эбийиэк Водоканал хампаанньа уонна Үөһээ Бүлүү улууһун дьаһалтата сөбүлэҥ түһэрсиилэрин түмүгүнэн үлэҕэ киирдэ. Аны Үөһээ Бүлүүгэ уонна Андреевскайга магистральнай ситим тардыыта, итиэннэ канализацияны ыраастыыр станция тутуута былааннанар. Иһинээҕи оборудованиетын барытын биһиги бэйэбит техническэй заданиебытын бэлэмнээн туох баар поставкатыттан, проегыттан поставкатыгар тиийэ барытын биһиги кэтээн аҕаламмыт, манна оҥоттороммут. Билигин бу уу бэриллэр качествота куорат удунаар туох даҕаны итэҕэһэ суох ыраас уу буолуохтаах. Оттон манан даҕайан эттэхпинэ, Бүлүү эбэбит барахсан уута Өлүөнэ эбэ уутунааҕар олох кирдээх эбит, хаачыстыбата олох мөлтөх. Бу күннэргэ Таатта Ытык Күөлүгэр Баай Астен кооперативка үүттэрин туттарар хаһаайыстыбалар мустан дуогабар түһэристилэр. Былырыын түөрдэн 5 солкуобайга туттарбыт эбит буоллахтарына, быйыл 60 солкуобайга туттаран дохуот аахсыахтара. 2020 сылга улуус былаана 6100 тонна этэ. Оттон быйылгы былаан 4230 тоннаҕа тэҥнэспит. Бу харчытыгар таһаардахха былырыыҥҥытааҕар 1 миллион 900 тыһыынча солкуобайынан аҕыйах. Онон үүт туттарааччылар былаас тустаах үлэһиттэригэр туруорсууларын тиэрдэллэр. Былырыын 10 ынахтан тыһыынчалыын туттарар буоллахпына, мин былырыыҥҥы хаччынан 450 тыһыынча аахсабын. Быйыл былаан кычаабытынан мин 7 тыһыынчаны туттаран бараммын 450 тыһыынчаны курдук буолан тахсабын. Этэллэрин курдук көрдүһүү барталларааттан тахсар диэсилэр. Онон бу бүгүҥҥү мунньаҕынан мэктиэлээн биһи үөһээҥҥи правительствоттан, Минсельхозтан биһиги көрдүһүүбүтүн ылыныахтара эбитэ буолуо уонна үлэлиэн баҕарар дьону өйүөхтэрэ диэммит үүт былаанын Таатта улууһугар буолбакка эрэ республика үрдүнэн арыый хаччытын хуоттаан арыый өлбөх оҕус буолуота диэммит көрдүһүүлээхпит. Сүрэх уонна тымыр үлэтигэр сакалаат туһалаахтык дьайар диэн Эмиэрикэтээҕи Бейлор медицина колледжын учуонайдара быһаардылар. Специалистэр 300 тыһыынчаттан тахса пациент доруобуйаларын туругун ымпыктаан үөрэтэн баран маннык түмүгү оҥордулар. Чинчийии түмүгүнэн минньигэһи, чуолаан сакалааты сиир дьон сүрэхтэрэ доруобай буолар диэн быһаардылар. Ол эрээри сиэри таһынан буолбакка, нуормалаан сиир наадатын эттилэр. Дьокуускай киинигэр турар тиэргэн хомуйааччыга анаммыт бааматынньык дойду ураты скульптураларын энциклопедиятыгар киирдэ. Кинигэ бүтүн Россиятааҕы күрэх түмүгүнэн оҥоһулунна. Манна уопсайа 85 дойду регионун эбийиэгэ киирдэ. Оттон кыайыылааҕынан Тыва Республикатыгар баар сурукка-бичиккэ анаммыт бааматынньык ааттанна. Энциклопедияҕа киирбит хас биирдии скульптураны араас өттүттэн көрүөххэ, Үлэ ааптарын, туох матырыйаалтан оҥоһуллубутун, кээмэйин, итиэннэ кинини кытта сибээстээх номоҕу ааҕыахха сөп. Санатан эттэххэ, куоластааһын түмүгүнэн биһиги бааматынньыкпыт түмүктүүр түһүмэххэ алта бастыҥ оҥоһуктар ахсааннарыгар киирбитэ. Бу чааска сонуммут итинник ситиһиилээх күнү көрсүөххэ диэри. Коллегабытыгар Викторияҕа махтанабыт. Бу курдук республика сүрүн сонуннарын биһиги ханаабытыгар көтүппэккэ көрүн диэн көрөөччүбүтүн ыҥырабыт. Салгыы иккис ыалдьыппытын көрсөбүт. Анна Тимофеева биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ. Кини республикатааҕы психолого-медика социальнай арыаллааһын киинин педагог-психолога. Дьэ, бу кырдьык үүнэр көлүөнэҕэ биһи болҕомто уурабыт. Ордугуттан бу өйү-санааны ытыйар сүлүһүн диэн билигин наркотик диэн биир этэллэр буллаҕа дии. Ону хайдах гынан биһиги оҕолорбутун көмүскүүбүт диэн тиэмэнэн кэпсиэхпит, онон кыттыһаргытыгар ыҥырабыт. Дьэ, бастатан туран бу эрдэҕэс оҕо кини бу ылларбытын биһиги хантан билэбитий? Холобура, хайдах таайабытый? Уонна тоҕо ылларарый кини? Үтүө сарданан. Оттон бу наркотиктар да өйү, санааны сүүйэр сүлүһүн туох диэххэ сөп. Билиҥҥи кэмҥэ олус сытыытык турар, бу олохпут күүскэ баа түргэн баатык сайдар кэмигэр сытыытык турар боппуруос буоллаҕа дии. Оҕо тоҕо эрдэҕэс хаастаах диэн подростковай диэн, подростковай хаастаах оҕо тоҕо манныкка ылларыан сөбүй диэн. Бу кэмҥэ оттон хаамай кини особенности да, били интириэһиргиир, билиэн көрүөн баҕарар уонна били кини уже төрөппүтүттэн арыйда тэйэн бэйэтин саастыыларын кытта ордук алтыһар буолар уонна бу холура ордук туохха били за компанию диэн курдук те боруобалаа боруобалаан көр интириэһиргээн или эбэтэр маннык атыттартан хаалсымаары биличалыаттаха белая ворона буолумаары боруобалаан көрүөн хөп ол боруобалыы сылдьан били ылларбытын бэйэтэ да билбэккэ хаалыан хөп холура билиҥҥи кэмҥэ араас ити синтетическэй наркотиктар игин олус элбээтилэр ди. Онно жвачка да көрүҥүнэн да жвачка кэмпиэт игин курдуктар игин буолаллар ди. Но туох диэн этэллэр үөрэхтээхтэр били итини үөрэтэр туохтар биирдэ да боруобалаатахха киһи ылларан кээһин хөп. Билигин оннук күүстээх били свойстволаахтар баалар эбит хөп. Ону оҕо билбэккэ бэйэтэ да ылларан кээһин хөп. Куруук бириэмэтэ хоох, үлэ үөһүгэр сылдьар төрөппүт өйдөөн көрбөккө да хаалан. Отан оччотугар бана дьэ бу оҕобут куһаҕан дьаллыкка ыларбытын хайдах бэлиэтии көрөбүт? Отон туох буолар була бэлиэтии көрөр биир бастын биир бастыкытынан кини поведениета быһыыта майгыта уларыйар. Хөп. Онна били периодически маннык биирдэ ыйын эрэ буолбакка били маннык элбэхтик оннук көстүү буолар. Холобура режима аһыллан хаалыан хөп или аппетита уларыйан хөп аһыгар маннык предпочтение виде диэбит курдук маны или наһаа элбэҕи аһыыр буолуон сөп, или наоборот ыйааһынын түһэрэн кэбиһиэн сөп, эмискэ баҕайы табаарыстарын уларытыан сөп, бile тулалыыр эйгэтин да кыыһыра тымта сылдьыан сөп, онно бile харчы харчы да көрдөөн сөп, или дьиэттэн харчы үтүөн сөп, онтон уонна төрөппүт бэлиэтии көрөрөттөн бэлиэтии көрдөҕүнэ уларыйыылар биллэллэр. Онтон биһиги республикабытыгар аандаманнык суол баар да холобура төһө элбэх оҕо эгин Статистика. Ота биһиги үөрэх министерствотынан булади, ол оннук статистиканы биһи хаябаппыт. Биһи профилактическай үлэни ыытабыт. Сэрэтии, сэрэтии үлэтэ. Ол ол ата оҕо оннукка тиийбэтин диэни буоллаҕа дии. Онто итинник статистиканы холобура ити наркоконтроль игин Аналлаах аналлаах били уже учуокка ылыллыбыт оҕолору хайыллар була дии. Биһиэнэ була сэрэтии үлэтэ буолар. Дьэ онуоха сэрэтии үлэтэ хайдах ыытыллыахтааҕый, туох үлэлэр баралларый? Дьон сэрэтии үлэтэ биле этэргэ дылы один в поле не воин. Оҥхоҕотох ол үөрэх министерствотынан эрэ диэн буолбатах була дии. Туох бар биле профилактикаҕа сыһыаннаах министерстволар, туохтар бары үлэлэһэллэр. Үөрэх доруобуйа министерствота, наркоконтроль, үөрэх министерствота бары ис дьыала министерствота эмиэ бары маннык межведомственное взаимодействиенан барар. Онно хас биирдии ведомство бэйэтэ маннык уровеннарынан, ступеньнарынан хайаан. Билигин биһи кыраамытыгар бу көмөйүнө хантан ылыах көһөбүн бу психолог медика социальный арыаллааһын киинин бу биһи контактарын көрөбүт. Мана төлөпүөннэрэ да бар, адреста да бар. Оттон кай баар төрөппүт бу маннык оҕотун инник ыарахан түбэлтэҕэ түбэстэҕинэ хорох төрөппүт биһадары билиниэн да куттанар ди. Оҕо маннык түбэспиттиэн. Маны хаттан хин бир бастаан төрөппүт бэйэтэ эмиэ маннык өйдүөхтээх буолуо ди. Да төрөппүт аха биле кыбыстыбакка мин оҕом оннук буолбатах диэн бир хайбаҕа төрөппүт харыстыы саныыр. Маны хаттан бастаан бэйэтэ төрөппүт өйдүөхтээх буолуо ди. Төрөппүт хөпкө таҥнаһа төрөппүт өйдөөн уонна кыбыстыбакка дьон туох эрэ диэҕэ игин диэбэккэ хаамай сыала хоруга оттон оҕобор көмөлөспүт көмөлөспүт киһи диэн буоллаа дьэ уонна наһаа хойутуу илигинэ ол сүлүһүннээх туох дьайа илигинэ улаханнык эмсэҕэлии илигинэ оҕону били быыһаан диэбит да көмөлөһөн да аха куһаҕан суолтан Оннук э. Чыкы-чыкытан Анна бу сарда кэлэҥҥин биһиэхэ тоҕоостоох оттон күннэтэ да иһин биир ханнык баҕар дьиэ кэргэҥҥэ буолуон сөптөөх быһыыны-майгыны оттон кэпсээтэҕин дии. Көһүппэт өттүттэн тиийэн кэлэн хаалан, оттон биһи күннээҕи түбүккэ оҕустараммыт бу курдук оҕолорбутунан көрбөккө хаалан хаалан. Онон оҕолорбутугар манна болҕомтолоох буолуу хайын диэн төрөттөрбүтүн барыгытын ыҥырабыт. Уна аны бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыт кэлэйиэхэ махтал. Үлэҕэ ситиһиилэри. Дьэтин бу кыдьык даҕаны саас кэлиитэ билигин бүтүн дьиэ кэргэни кытта ити туһалаах дьарыгынан дьарыктанан оҕолору кытта тэҥҥэ ото урут биһии даҕаны оҥорор этибит чычаах уйатын араас материалынан бартынан оҥоро оҥоробут чычаахтары аһатабыт диибит маска иирэтибит. Юннат станцията диэн үлэлиир буолааччы. Маныхаттан дьэ бу Амматааҕы юн юный натуралистар, эдэр натуралистар станциялара бу көтөрдөргө ананнар уйалары оҥороллор, уоннаттан анал хоббиялары бэлэмнээннэр көтөрдөрү аһаталлар. Сиһилии Амматтан Лия Яковлева бэлэмнээбит материалын көрүөхпүт. Амматааҕы эдэр натуралистар станциялара улуус оскуолаларыгар хаһыс да сылын «Чычаахтар аһат» диэн акцияны тэрийэр. Станция педагога Александра Киренская күөх этэрээт куруһуогун итиллээччилэрэ айылҕа харыстабылыгар араас хайысхалаах тэрээһиннэри ыытар. Олортон биирдэстэринэн чычаах уйаларын, аһатар холбуйалары оҥорон экокормушкалары бэлэмнээһин буолар. Манна я я наһаа сүдүк аха. О, молодец. Уонна манна туохпун кут. Сөп, инне кутан кэс. Вот. Былырын бастыгын кыттыбытым ахсыс класска. Онно мэ ба кормушка бастаан. Ото бу билин кэлэммит эко кормушка диэн төрдүүтү. Туһалаах чычаахтыра хаттыбыт, туһалаах буолар дьиҥэ. Бу күн оҕолор Амма нэһилиэгин сынньалаҥ пааркатыгар чычаах уйаларын ыйаатылар. Кинилэргэ анаан эрдэттэн бэлэмнээн кэлбит астарын уурдулар. Бүгүн семечка тоҕун. Семечка бурахай аһаттыбыт кормушкалар тох сиунар кинире. Аны биһи көмөлөһөбүт эмиэ нетке. Амматааҕы коррекционнай оскуола төрдүс кылааһын үөрэнээччитэ Саша Константинова бу акцияҕа иккис сылын кыттар. Саша кылааһын оҕолорун кытта чычаах хараҕар быраҕыллар гына чаҕылхай өҥнөөх лиэнтэлэри мастарга, талахтарга ыйаатылар. Иччи сылайы кыһынга чычахтары аһатааччыбыт. Иччи бөхтааспытын диэн эко кормушка олдут биһи. Чычахтар иччи ылахтан кэлэн кэллиннэр диэн алас өннөх сабынан байдыбыт. Манна канал акциялары Амматааҕы экология кэтэбилин инспекцията өйүүр. Кинилэр оҕолорго анаан араас бэсиэдэлэри, кылаас чаастарын тэрийэр. Оҕолор буоллаҕына экологияҕа интэриэстэрэ элбэх, алтын элбээн эрэр холобур бу Аммаҕа бу кыһын ханнык чыычаах биһиэхэ кыстыырын бары олох үчүгэйдик билэллэр, вопрос ыйыталлар. Оннантан туйахтаах кыл туһунан эмиэттэн эмиэ оскуоланан беседа ыытыахпыт. Ити курдук Амма оҕолоро айылҕаны кытта алтыһан, хамсыыр харамайдары, көтөрү-сүүрэри кытта билсэллэр. Лия Яковлева, Михаил Юмшанов, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма. Ити курдук дьэ кырдьык оҕолор туһалаах сүбэннэ натуралистар чычаах уйатын оҥороннор саас кэлиитэ киһи сүргэтин көтөҕөр дьарыктаахтар эбит. Оннугуттан биһиги WhatsApp нөмербитигэр аҕыс 94 279 сүүрбэккэ 62 нөмергэ эһиги ичтэргэ кэлэллэр, онно биһиги тохтоон аһыахпытын баҕарабыт. Күндү баар хуох тапталлаах ийэбитин Дария Гаврильевна Пермякованы 65 сааскын туолбут үбүлүөйгүнэн ититик истинник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт бастынан туран кытаанах доруобуйаны, куруутун биһиэхэ күүс-көмө, сүбэ-ама биэрэ аттыбытыгар сылдьаргар махталбыт эйиэхэ муҥура суох диэн оҕолоруҥ уонна сиэннэриҥ бүгүн хаста да эйиэхэ бэйэлэрин эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Салгыы баран иһэбит. Таатта улууһуттан Ытык Күөлтэн Иванов Петр Николаевич Серемасыттан диир Покровскай куорат олохтооҕун активнай общественнай корреспонденын Ермолай Скрябина бастакы Дьөппөн нэһилигин бочуоттаах олохтооҕун аатын аатын иҥэрбиттэрин ититии стиник аҕардалиибин диир ытыктабыллаах Ермолай Еремеевичка айар үлэтигэр өстүрдүк ситиһиилэри туйгун доруобуйаны нус-хас олоҕу баҕарабын диэн биһиэхэ бу эдьитин тиэрдэр. Дьэ, үтүө сарсыарданан сандал саас кэлбитинэн, диэбиттэр Мэҥэ Хаҥалас Павловскайдарыгар, хараларыгар итии истиҥ эҕэрдэ, чуолаан агрокластер эдэр ыччатыгар эҕэрдэни кытта Иван Никитин Никиси диэн эмиэ истиҥ эҕэрдэтин ыыппыт. Бу курдук отон төһө кыаларынан биһиги быыс бириэмэ булларбыт эрэ эһиги илдьиттэргитин ааҕыахпыт, онон көтүппүт да буоллахпытына хомойумаҥ диэн этэбит. Онтон билигин биһиги кэлэр сюжекка дьэ күннээҕи өттүн биһиги хас биирдии киһи хайаан даҕаны маҕаһыыҥҥа сылдьар. Бу маҕаһыыҥҥа сылдьаргытыгар бэйэҕитин көмүскүүр мааскалаах сылдьаргытын олоҕумнаайаҕа туттан манна үлэлии турар. Хаамы өттүн дьэ ыгымнык үлэлиир атыыһыттар үлэлэрин туһунан биһиэхэ сиһилии аскалан Семенов Аныгы үйэ сиэринэн атыы-эргиэн дьыалата аан дойду үрдүнэн олус күүскэ сайдан турар. Биһиги өрөспүүбүлүкэбитигэр саҥаттан саҥа олус улахан хампаанньалар үлэлэрин саҕалааннар, тиһиктэрин быспакка ситиһиилээхтик үлэлии тураллар. Биһиги бүгүн канцелярскай табаардары атыылыыр маҕаһыыҥҥа кэлэммит кассир үлэтин кытта билсиэхпит. Игнат Генеров эдэрдии эрчимнээх бу маҕаһыын биир тутаах үлэһитэ. Атыы-эргиэн эйгэтигэр номнуо ахсыс сылын үлэлии сылдьар эбит. Үлэ бэйэтэ баҕалаах киһиэхэ туох да уустуга суох, саамай сүрүнэ үөрэниэххэ эрэ наада диэн тоһоҕолоон бэлиэтиир. Көрөрбүт курдук бу манна барыта офиска, үөрэххэ туттуллар табаардар. Дьон ахсаана төһө элбэҕий, атылаһааччы ахсаана? Атылаһааччы оттон арааһынай. Чөрдончака, биэһончака диye курдук. Быһа холоон. Быһа холоон аха. Оттон саамай атылыһар күннэр аҕадыгый? Саамай атылыһар күн будний день. Тоҕо диэтэххэ бу оптовый база курдук буоллаҕа ол иһин. Сөп кырдьык. Онтон маннык ыйытыктаахпын. Дьон ордук тугу атылыһар эбитий бу канцелярскай табаардартан? Холобур сезон ең буоллаҕына маннык билин, например, туохтар дьүһүрбү февраль ахсыс март Оннукка уже подарок курдук ылаллар. Подарочный пакеттар, упаковка. А так в основном туох тетрадь, ручка, стандартный туох. Ханнык баҕарар атыы-эргиэн киинин саамай сүрүн миэстэтэ каасса буоллаҕа. Бачча кэлбиччэ кинини ис-иһиттэн көрөргө сананныбыт. Онтон холобура атыылаһааччы кэллэ. Онон элбэх табаардаах. Олох табаар бөтүн ылбыт. Арай картатын дьиэтигэр умнан кэбиспит. Дискотный картатын дьиэ? О, уопсайынан туох баар хаччытын барытын. Оччоҕуна хайдах буолаҕытый? Отон ол киһи товарын ууран эриэхпитин сөп. Резерв диэбит курдук. Кэтэһэн дьэ. Онтон холобура олох кэлбэтэҕинэ? Олох кэлбэтэҕинэ, оттон кинилэр хайыахтарын сөп. Например, покупатель мобильныйынан ыытан сөп. Уонна биһи бэйэбит картатын ол же күн охсон баран хайыахпытын сөп. В тот же момент. Онто холобура туох диэтэҕинэ табаар ылбыт холобура ручка ылбыт һэ. Эн оҕустуҥ бартын барыта манна киирдэ. Кынан баран э мин ылбат эбиппин диэтэ. Ылбат эбиппин диэтэ хаттан хакыйыппыт хаттара эһэт бартын. Э атыыра диэки Тыртын бартын аха. Э сеп сеп ол судургу бит. Бу эн кассир буллаан же. Аха. Эн бу кассаҕар үлэлиигин дуо эбэтэр бу саалаҕа эмиэ туох эмит эбээһинэстээххин дуо? Оттон араас кассада үлүөхпүн сөп, товар кэллэҕинэ быкылыппытын сөп, покупателлэргэ көмөлөһүөхпүтүн сөп, консультация диэбит курдук. Аа, сөп. Оттон холобура табаары уурарга эмиэ туох эрэ маннык албас баара буолуо дии. Холобура табаары маннык ууруохтааххын, туох эрэ быраабыла баар да. Аха. Оннук быраабыла бар. Товарное соседство диэн курдук. Элбэх туохтардаах короче. Дьэ, ол товарное соседство диэни билиэхпитин баҕар. Ол ата хайдаҕай? Товарное соседство диэн, например, эти туох бар, например, эти антисептиктер баллар, ол кэнтэн эмискэччи урускайын кэлэн хаалбыт буолуохтаах. Урускалар урускалар кытта карандаастар аттыларга диэн курдук. Тиэмэтинэн буолуохтаах. Тематынан. Игнакка улахан махталбытын тиэрдэбит, үлэтигэр ситиһиилэри баҕарабыт. Маны курдук идэлэригэр бэриниилээх үтүө үлэһит дьоннор үксүү турдуннар. Аскалон Семенов, Илья Жараев, Дьокуускай. Өстүгүрүтүө сарсыардан биэрибитин салгыытан иһэбит биһиэхэ үһүс ыалдьыппыт номнуо кэллэ. Дьэ бу сүрэх ыарыыла бу ыар кэмнэр тустарынан Чурапчы көһөрүлүүтүн туһунан олус интэриэһинэй документальнай киинэ оҥоһуллан тахсыбыт «Вечная память народу» диэн ааттаах дьэ сүрэх баастаах киинэбитин бу Сардаана Михайловна Захарова кэпсиэҕэ. Уонна кини ийэтэ бу иилээн-саҕалаан киинэ оҥоруохха диэн тыл киллэрбиттэ. Оннук. Үтүө сарсыардан Сардаана. Үтүө сарсыардан буоллун, күндү Сахам сирин олохтоохторо. Дьэ биһи киинэбит оҥоһуллан сүрэхтэннэ. Бастакытын дойдубутугар Чурапчыга оҥордубут 26 чыһылаҕа бу олунньуга. Уонна бүгүн Лена кинотеатрга икки показ, сарсын исторический парк «Россия моя история» буолуоҕа. Онтон биллэрин курдук пандемиянан хэвээстээн аҕыйах киһилээх, ону оттон өйдүөхтэрэ диэн саныыбыт. Инникитин киэҥ араҥа көрүүтүгэр таһаарыахпыт. Киинэ хуллуутун туһунан кэпсиир эбит буоллахха, биһи мин холобур олох атын эйгэттэн сылдьар киһибин. Олус интириэһинэй үлэ буолла. Биһи бу команда бары бэйэбит сүрүн үлэлээх-хамнастаах дьоннор мустаммыт общественный үлэ быһыытынан ыыттыбыт. Уопсайа барыта биир сыл 9 ый иһигэр киинэбит оҥоһулунна. 2019 сыл атырдьах ыйыттан саҕалаан бараммыт биһиги алтынньыга бу фонд президентских грантов кыайыылаах буолбуппут туһунан биллэрии кэлбитэ. Уонна сэтинньи ый бастакы күнүттэн 2019 сылтан саҕалаабыппыт. Бу 2020 сылынан бүтүөхтээх этэ, ону пандемиянан сибээстээн ити фонд биһиэхэ уһатарбытыгар көҥүл биэрбитэ. Инньэ гынан дьэ бу олунньу ыйынан түмүктээтибит диэн олоробут. Туруулаһан туран бүтэрдигит. Онтон дьэ үгүс кэм сыта ыытыллыбыт үлэттэн билигин биһи быһатар диэни көрүөхпүт. Ол курдук эһиги болҕомтоҕутугар «Вечная память народа» диэн документальный киниэттэн быһатарды. Сут куран от сэрии сатыылаан түстүлэр, бар дьоммун тус хоту көһүүгэ үүрдүлэр, сайыһа хаалбыта Чурапчым чараҥа. Киинэни Лена кинотеатрга көрүөххэ, баттан бу кинеттен биһи баһатар диэни көрдүбүт, оттон барытын көрдөрөн кэбиспэт буоллахпыт дии. Онон иһин туора кистэлэҥ курдук баар буолар. Артыыстары нигин хайдах ымайдаабыккыты, хантан хүрүннээн бу ханна ыытыллыбытай устуу? Уопсайынан сүрдээх үлэһит уонна ис сүрэҕиттэн баҕаран кыһаллан турар туран үлэлиир хамаанда үлэлээтэ. Ол курдук биһиги режиссербутунан режиссер-постановщик Марина Калинина буолбута. Онтон продюсерынан Лена Матвеевна Баишева биһи бу грамотын ыларбытыгар биэрбит тэрилтэбит директора Ассоциация развития гражданских инициатив женщин-автолюбителей Якутии директора. Сценаристарынан Гела Красильникова уонна Татьяна Павлова үлэлээтилэр. Монтажер, художник графики Марина Сафронова үлэлээтэ. Дьэ сүрүн костяк итинник курдук буолла. Онтон устуу хас да улууһунан ыытылынна диэххэ наада. Сүрүннээн Чурапчы улууһугар элбэх съемка барда. Ону таһынан Булуҥҥа, Кэбээйигэ, бу Суотту сиригэр уонна Нам сиригэр ыытыллыбыттара. Чулах киэҥ географиялаах буолбут. Оттон билигин биһи бу устуудьабытыгар бу киинэттэн быһатардыыны иһин бу салгыы көрө олоробут. Көрдөххөттөн олус итэҕэтиилээхтик оонньообуттар артыыстаргыт. Артыыстарбыт барыта бэйэлэрэ баҕаларынан биһи биллэрии ыыттахпытына кэлэр. Боростуой олохтоохтор олохтоохтор ааһа үксүн Чурапчы улууһун олохтоохторо уонна Булуҥ улууһун олохтоохторо ити балыксыттар уһулуннулар. Чахчы бэйэлэрин бу өбүгэлэрин даҕаны үйэтитэр сыаллаахтык мэһэннэхпэр бу үлэҕэ үөрэ-көтө кыттыспыт буолуохтаахтар. Оннук олох эдэрдиин, эмэнниин, кырдьаҕастыын чыста бары бэйэлэрин баҕаларынан таҥастарын-саптарын булуннаан, өйүөлэрин-тайааларын илдьэ, хотя биһи аһылыгы транспорт иһин барытын тэрийэ тэрийдибит. Ити фонда тугунан былаанын быһыытынан, проекпыт былаанынан, ол буолан баран дьон наһаа маннык үйэлээх, туох эрэ үчүгэйи оҥорор проектарга кыттыан наһаа баҕарар эбит диэн биһи бэлиэтиэхпитин баҕарабыт. Онон наһаа махтанабыт. Биһиэхэ кэлин ыалдьыттаабытыҥ эмиэ бу киинэни устаарыбыт бу грант үйэн ыллыбыт диэн эмиэ хырдаппыккыт. Дьэ кырдьык даҕаны били ыллыгыт даҕаны хаалларан кэбиспэккэҕит тиһэҕэр тиэрдибиккит. Онон эһиэхэ эҕэрдэ, ту киинэ үһүрэхтэнэн тахсыбытыгар кырдьык даҕаны бу алдьархайдаах ыар һыллары эмиэ арылхайдык көрдөрөр эмиэ биир оҥорон таһаарар үлэ буолар буллаа. Ону көрөөччүбүтүгэр санатыахха ханнык киинэ театрдарыгар бүгүн хастан көрөбүт? Лена кинотеатрга күнүс биир чаастан уонна түөрт чаас түөрт Түөрт чаас түөрт билет суох, бииргэ баар буолуохтаах атлана турар. Онтон өссө көстөр диэбин да ханнары? Россия моя история сарсын буолар. Ол эмиэ билиэтэ барыта бүтэн турар. Тоно киинэ театрдарга бүттүн кэнтэн аа дьоттон биһиэхэ ханаалбытыгар кэлэрин бу киинэ. Оннук онно үлэлэһиэхпит аха. Оннук аха. Аты күндү көрөөччү бити курдук Эһэлиина киинэ театрыгар итинник Вечная память народа диэн киинэни документальный киинэ көрөрүн диэн ыҥырабыт. Старданы бүгүн хаста биһиэхэ ыҥырчытаабыккар махтал. Онон үлэҕит бу ситиһиилээхтик түмүктэбитинэн эйигинэн эрэйдээн айар бөлөххө барытыгар эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Саҥа күннүүн бииргэ буола олорор көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ эҕэрдэ буоллун, чэйдии олорор буоллаххытына эһиэхэ минньигэстик аһааҥ, уонна үлэҕитигэр аттанан эрэр буоллаххытына биһигини салгыы НВК онлайн ситимҥэ көрүөххүтүн сөп. Оннук уонна төлөпүөҥҥүтүгэр биһи ханаалбыт сыһыарытын хачайдаан ылаарыҥ, Android-ка, iOS-ка, НВК саха диэн суруттаххытына биһи ханаалбыт сыһыарытын булуоххутун сөп. Манна биһи компания бэлэмниир үс ханаалын көрүөххэ сөп. НВК Саха, Якутия Хүрбэтүөт уонна Мааман ханаал. Ото билигин 9 чаас буолла, манан тиһиттэрин билигин үгүстэбитер үлэ кэмэ хаҕаланна, эһиэхэ барытыгар ситиһиилээх үлэ күнүн баҕарабыт. Салгытын ижиттерге киирэн ижиттере ааҕыахха Мархаҕа олорор эдьиийбин Антонина Егоровна Колодезникованы 75 сааскынан уонна Хаҥалас Тумул нэһилиэгэр олорор кинииппитин Христина Гаврильевна Герасимованы 65 сааскын туолбут күҥүнэн эҕэрдэлиибит диэбиттэр. Кытаанах доруобуйаны, оҕолоргут сиэннэргит тапталларынан угуттанан уһун дьоллоох олоҕу, табыллыыны баҕарабын. Хаҥалас Тиит Арыы нэһилиэгэр олорор балтын Матрена Егоровна инчитин тиэрдибит. Уонна Кэбээйи улууһун чагдатыгар олорор күн күбэй ийэбитин Дмитриева Мария Никитична төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибит. Доруобай буол дииллэр оҕолоруҥ, сиэннэриҥ уонна хос сиэннэриҥ. Итиэннэ Дьокуускайга олорор эдьиийбитин Феврония Ефимовнаны бүгүҥҥү төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибит дииллэр. Баҕар эдибит эйиэхэ кытаанах доруобуйаны, уһун үйэни, дьоллоох олоҕу, баҕа санаам барыта туола турдун диэн Бүлүүттэн Люда, Андрей Томскайдар эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Онтон үүммүт күҥҥэ халлааммыт туруга хайдаҕын сиһилии билсиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэринэн бүгүн сарсыарда киин улуустарга 31 түөрдөн 2 градус тымныы, күнүһүн 24 25, илин эҥэр 31 түөрдөн, күнүс 24 26, соҕуруу улуустарга сарсыарда өттүгэр 33 37 градус тымныы, күнүһүн 21 22, Бүлүү хүннүнэн 38 түөрдөн 5, күнүһүн 28, Өлүөнэн тардыытынан 38 39, күнүс 27 29, Арҕаа улуустарга сарсыарда 36 түөрдөн градус тымныы, күнүс 23 27, Халаман дигир улуустарыгар 35 түөрдөн аҕыс, күнүс 24 35, Дьааҥы улуустарыгар сарсыарда түгэр түөрдөн 1 түөрдөн 3 градус тымныы, күнүс 29 33, Хотугулуу арҕаа улуустарга 39 түөрдөн 1, күнүс 32 36 градус тымныы. Дьокуускай куоракка салгын температурата билиҥҥи туругунан 35 градус тымныы, салгын баттааһына 758 миллиметргэ тэҥ. Күнүс ата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан секүндэҕэ 2-5 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү температура 24, 26 градус тымныы. Олус үчүгэй, дьэ, ти билигин кулун тутарбытын эрэ аастарбыт, сайыҥҥа үктэниэхпит диэн отон эрэнэ хаалабыт буллаҕа дии. Билигин дьэ чысхааны ити тыалы, сытыы тыалы кыайдахпытына баҕас биһиги дьэ лоху диэн. Дьэ өрө тыыныахпыт. Самаан сайымытын уруйдуу айхаллыы көрсүөхпүт. Оттон Нидерфрома билигин биһиги республика Сирин сирин сондурун билсиэххэ. Үтүө сырданан сонуну көрөөт студияға Виктория Федорова үлэлиибин. Быйыл Саха сиригэр биоһын кэриҥэ социальнай суолталаах эбийиэк олоххо киирэрэ былааннанар. Ол курдук 1430 миэстэлээх 10 оскуола, 2 тыһыынчаттан тахса миэстэлээх 16 уһуйаан, итиэннэ культура уонна спорт эбийиэктэрэ тутуллуохтара. Маны таһынан сэттэ доруобуйа харыстабылын эбийиэгэ, республикатааҕы кардиология диспансера, Хотугу сулус диэн сылы эргиччи үлэлиир оҕо киинэ, итиэннэ Бүлүү улууһугар психоневрологическай интернат дьиэтэ үлэҕэ киириэхтээх. Эмиэ быйыл Хаҥалас улууһун Чапаев нэһилиэгэр наука аччыгый академията аанын арыйыа. Төрөөбүт тылы үөрэтии аныгы үйэ сиэринэн кумааҕыттан сыыппараҕа көһөр. Быйыл хотугу аҕыйах ахсааннаах норуоттар тылларын үөрэтэр анал портал арыллара былааннанар. Бу үлэни сүрүннүүргэ дойду норуоттарын тылларын федеральнай институтун үлэһиттэрэ, итиэннэ Арктика сайдыытын министиэристибэтэ кыттыһыахтара. Бу порталга анал үөрэх программалара, бүгүҥҥү күҥҥэ аҕыйах ахсааннаах хотугу норуоттар тылларынан тахсар литература баар буолуоҕа. Итини сэргэ тылы үөрэтиигэ биһирэбили ылбыт биирдиилээн дьон үлэтэ киириэн сөп. Холобура, соторутааҕыта үлэлээн саҕалаабыт Аяна диэн нууччалыы, эбэҥкилии тылбаастыыр анал телефон сыһыарыыта. Бу өйдөөх сыһыарыыны Уус Майаттан төрүттээх Николай Апросимов толкуйдаан, тобулан таһаарбыт бырайыага буолар. Аяна диэн буоллаҕына на основе искусственного интеллекта туох переводчик с русского на эвенкийский. Эн нууччалыы хаҥараҕын, кини уже нууччалыы ылан тылбаастаан биэр. Эвенкили ылан тылбаастаан биэр. Хорохтуу билбэт тылларын холобур билимиэн сөп, а так күнэ ити искусственный интеллект болон бэйэтэ күнэ үөрэнэр, күнэ бэйэтэ тупсар, кэпсэтиэн сөп, оонньотуон сөп, в конце концов картинка или ырыа дылдан сөп диэбит курдук. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Чүүйэ бөһүөлэгэр Марфа Данилова аата-суола үйэтитиллибитин бэлиэтээтилэр. Кини айан хаалларбыт айымньылара айылҕа кэрэтин, эгэлгэтин, киһи ис туругун, иэйиитин кытары дьүөрэлээн, кэрэҕэ угуйа турар аналлаахтар. Биир дойдулаахтара кини аатын кириэстээн, дойдутугар үйэтитии дьоһун дьаһалын ылынаннар, Марфа Данилова Хатыҥ Ай аата нэһилиэк Сандаара культура киинигэр иҥэриллибитин бэлиэтээн, өйдөбүнньүк дуосканы арыйдылар. Дьоро күн улуус салалтата, Марфа Тихоновна оҕолоро, сиэннэрэ, аймахтара, бииргэ алтыспыт доҕотторо кыттыыны ылан, үтүө тылынан ахтан санаан аастылар. Кини уопсайа 160 ырыалаах, олортон 60 ырыата республика араадьыйатын пуондатыгар харалла сытар. 21 сыллаах былааммытын уже ылынан олоробут. Бу улуус уонна республика былааныгар сөп түбэһиннэрэн эмиэ былааммытын оҥостон олоробут. Уонна билигин бу Марфа Тихоновна Данилова аатын ылан бараммыт кыра бу кулууппут иһигэр музей тэрийэр былааннаахпыт. Онно өссө даҕаны ырыабыт эмиэ сайда турарыгар диэбит курдук былааннаах үлэбит син биир бара турар буоллаҕа дии. Кини аатын үйэтитиигэ үрдээх элбэх эмиэ үлэ барыаҕа. Бу эдэр ыччаттарга көлүөнэттэн көлүөнэҕэ хааларын курдук бу Марфа Тихоновна диэн туох киһи буолара игин барыта онно үлэбит онно күүскэ эмиэ ананыы буоллаҕа дии. Дугуйдан Винокуров уонна Мичил Неустроев бүгүн Өймөкөөн Алдан хайысханан атынан айаҥҥа туруннулар. Уолаттар саха атынан уопсайа 15 тыһыынча километр айанныахтаахтар. Англия олохтооҕо Никита Греция граница сабыылаах буолан кыайан барсыбата. Экстремал уолаттары ааспыт күн Өймөкөөн улууһун Дьээкэй диэн сириттэн улуус баһылыга уонна Уус Алдан делегацията атаардылар. Аттар симэхтэрин, ыҥыырдарын, кычымнарын, бэрэмэдэйдэрин Саха сирин араас улуустарыгар олорор уран тарбахтаахтар оҥордулар. Күнү дьылы кэтээн көрөөччүлэр сабаҕалыылларынан республика Халыма бөлөх улуустарыгар күүстээх силлиэ уонна тибии түһэрэ күүтүллэр. Кулун тутар үһүс күнүгэр Саха сирин соҕуруу, киин уонна хотугулуу илин өттүгэр хаардыа, оттон төрдүс чыһылаҕа Халымаҕа тыал сөкүүндэҕэ 15 сүүрбэ миэтэрэ түргэннээхтик үрүө диэн иһитиннэрэллэр. Саха сирин муниципальнай тэриллиилэрин икки ардыгар бастыҥ кыһыҥҥы оонньуур, сырылыыр сир күрэҕэ биллэрилиннэ. Күрэхтэһиини Доруобуйа сылын чэрчитинэн республика спортка министиэристибэтэ хоккей федерациятын кытта тэрийдилэр. Кыайыыны ситиспит алта улуус харчынан бириэмийэ уонна араас суумалаах оборудование ылыаҕа. Ол курдук маҥнайгы миэстэ иһин 1 мөлүйүөн, иккис 705 тыһыынча, үһүс миэстэлээх муниципальнай тэриллии 500 тыһыынча солкуобайга оборудование ылар чиэскэ тиксиэхтэрэ. Күрэх икки түһүмэҕинэн ыытыллыа. Кулун тутар маҥнайгы бэһис күннэригэр Кыайыы биэһэн сыла дыбарыаска спорт маастара Виктор Ефремов сырдык кэриэһигэр уолаттарга бокса күрэҕэ ыытыллар. Күрэхтэһии кылаабынай судьуйата Ариан Монастырев иһитиннэрбитинэн, рингэҕэ уопсайа 13-тэриттэн 14-тэригэр диэри саастаах 144 боксер күөн көрсүөҕэ. Кыайыылаахтар уонна призердар Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандатыгар киириэхтэрэ уонна Уһук Илин федеральнай уокурукка бастыыр иһин күрэхтэһиэхтэрэ. Сарсыардааҥҥы сонуммут итинник ситиһиилээх күнү. Информационнай сулууспаҕа сонуннарын иһин махтал буоллун. Биһиги салгыы айанатан иһэбит. Дьэ, WhatsApp стимигэр оттон илдьит бөҕөтө кэллэр, онотон аҕыйах кэминэн ааҕыахпыт. Билигин гороскобу болҕойон көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Хой бэлиэлээхтэр сылайбыккын, сынньаныаххын баҕарыаҥ. Ол иһин туох баар уура мунньуна көһөрө сылдьыбыт дьыалаҕын эрдэттэн үмүрүтэ сыта диэн эйиэхэ сулустар сүбэлииллэр. Урбаанньыттар суут-сокуон өттүгэр болҕомтолоох буолуоҥ. Оҕус бэлиэлээхтэр дьиэҥ иһигэр өйдөспөт быһыы-майгы тахсаары гыммыт. Этиһии, иирсии күрдьэммэтин курдук холку буол, тылгын-өскүн көрүн, урут ылсыбыт дьыалаҥ бу күн ситиһиилээхтик түмүктэниэҕэ. Игирэлэр. Халлаан туруга уларыйарыттан, күн уота тиийбэтиттэн этиҥ-сииниҥ туруга мөлтүү быһыытыйбыт. Олус санаарҕыыр эбиккин, онон үлэни былдьаһыма, тыллана-тыллана онно-манна кыттыһыма диэн сулустар сүбэлииллэр. Араак бэлиэлээхтэр. Үлэ-үөрэх өттүгэр булкуллуу барбыт, бэйэҕиттэн аҕа саастаах дьонтон сүбэ көрдөһүөххүн наада, барытын бэйэҕэр эрэ тута сырыттаххына сыыһа быһаарыныаххын сөп. Хахай бэлиэлээхтэр туох эрэ кыайыы-хотуу улахан ситиһии күүтэр, бэйэҥ тула үгүс дьону мунньуоҥ. Ордук санааччылар да бааллар, иннигин-кэннигин көрүнэ, кэтэнэ-манана сырыт. Кыыс бэлиэлээхтэр, киһи сатаан таба туппат киһитэ буолуоһугун. Бу күн олус айымньылаахтык ааһыаҕа уонна кэрэхсэбиллээх буолуоҕа. Ыйааһын бэлиэлээхтэр дьиэ-уот күннээҕи бытархай кыһалҕатыгар болҕойууһугун, үлэ бөҕө мунньуллубут. Туора дьон олоҕор орооһума диэн эйиэхэ сулустар сүбэлииллэр, чугас дьонуҥ сөбүлээбэттэрин биллэриэхтэрэ. Скорпион бэлиэлээхтэр доҕотторуҥ эргимтэтин үчүгэйдик үөрэт, ким эрэ улахан кыһалҕаны дуу, этиһиини дуу таһаарыан баҕарар. Сыылла сылдьан сыарҕа быатын быһар диэн этиини санаа. Охчут бэлиэлээхтэр барыта этэҥҥэ, туох да улахан уларыйыы суох, барыта биир кэм. Чуумпу кэминэн туһан, дьыалаҕын куолугун түмүктээ уонна эбии дохуот киллэрэр туһунан толкуйдаа. Чубуку бэлиэлээхтэр тапталлааххын кытта сыһыаҥҥар саҥа сүүрээн наада, ол эбэтэр айан, бэлэх бэрсиһии, бырааһынньыкка сылдьыы, дьиэҥ иһин тупсарар кэм уолдьаспыт. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр була сатыы-сатыы бэйэҕин буруйданаргын тохто диэн сулустар эйэхэтэллэр, доруобуйаҕар охсуулаах буолуоҕа. Ылсыбыккын толор, ыһыктыма, саҕалаабыккын тиһэҕэр тиэрдэ сатаа. Балыктар эмискэ кыыһырыах, санаарҕыах санаалар үөскүөхтэрэ. Тоҕотун бэйэҥ да, тулалыыр дьонуҥ да өйдүөхтэрэ суоҕа. Ону быһаарсар туһуттан чуумпуга олорон санааҕын-онооҕун сааһылан. Ити курдук гороскобунан сиэттэрэҥҥит эһиги күҥҥүт бүгүн ситиһиилээх буоллун, үтүөнэр сомсаһа дьиҥ уоннаттан сырдыгынан сыдьаайан өрүү биһигин кытта бииргэ буолун диэн ыҥырабыт. WhatsApp ситимигэр илдьит кэлбит, күндү таптыыр саамай кыра кыыспытын, Зоябытын, Мэҥэ Хаҥалас Бэстээҕэр олорор Зоя Гаврильевна Китаеваны Аанньалын күнүнэн эҕэрдэлиибит, оҕолоруҥ этиҥэ буоллуннар, ыарыы ыалласпатын, тумуу тумуннун, санааҕын хаһан да түһэрбэккэ бу курдук куруук үөрэ-көтө күүс-көмө сүбэ-ама буола сырыт. Олоххут кыынньа турар толору кымыстаах чороон курдук үллэ турдун диэн куораттан ийэҥ Светлана, эдьиийиҥ Мария дьиэ кэргэнэ илдьиттэрин тиэрдибиттэр. Салгыы илдьитэ кэлэр тапталаах бырааппытын Чемезов Никитаны төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибит, кытаанах доруобуйаны, үөрэххэ үрдүк ситиһиилэри, үөрүү-көтүү аргыстаах дьоллоох эдэр сааһы Сөбүлүүр даҕан талан үтүө-мааны үлэһит буоларгар баҕарабыт, күүскэ да күүскэ кууһабыт, сыллыыбыт дииллэр эҕэрдэни кытары эдьиийиҥ Изабелла, Мила, убайыҥ Эдик Чемизовтар бүгүн сылдьаҕалларын тиэрдэллэр. Уонна Михаил Михаилы көрөммүт үөрдүбүт аҕай диэбиттэр, олус үчүгэйдик биэриигин ыытаҕын диэбиттэр. Уонна маннык диэбиттэр, күндү улахан оҕобун уолбун хүрбэһэттэ сааһын туолбутун этитиссиник эҕэрдэлиибин, олоҕун суона суола көнө, дьоллоох буоллун, доруобай буол диэн эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр, оттон хомойох иһин уолун аатын суруйбакка хаалбыт. Онон биһиги бүгүн хүрбэһэттээһин туолбут ыал улахан оҕотун төрөөбүт күнүн эҕэрдэлиибит. Сөп. Ото кыдьык даҕаны бу ырыа ыллыыр киһи бэйэтэ туспа эйгэлээх буолар дии. Хайдах эрэ кини өрүү тугу эрэ толкуйдуур, туох эрэ саҥаны арыйар, өйдөөх санаалаах буолар. Онтон холобура кини бэйэтин бу суруллубут ырыатын толорор киһиттэн били быһаччы ситимнээх буолар буоллаҕа дии. Онон бу Чурапчы күтүөтэ ырыа куттаах күөх Ньурбаттан төрүттээх Борис Васильев ырыаны доҕор оҥостон эдэр эрдэҕиттэн ыллыыр. ыллыыр, бу туһунан сюжеты көрүҥ. Борис Васильев ырыаны олоҕун аргыһа оҥостон толорооччу быһыытынан 2000 сылтан ыллыыр. Саха сирин ааптардарын умнуллан хаалбыт ырыаларын сөргүтэн, иккис тыын биэрэн толорор. Ол курдук олохтоох ааптар Григорий Кузьмин 70 сылларга айбыт икки ырыатын саҥалыы сөргүтэн альбомугар киллэрбит. Чурапчыга кэлэн бараммын 2000 сылтан диэххэ дуу, аан бастаан ыһынаата хабытым, 40 сааспар. Онно ыһынаата хаммын ыллааммын лауреат буолуохпуттан чэ сыанаҕа ыҥыран ыллатар буолбуттара. Григорий Кузьмин кыыһа Григорьяна Григорьевна Потапова бэйэтэ көрдөһөн үлэлэммит диэххэ ньургуннуун таһаарбыппыт. Ити сарсыарда уонна Далбарайым оҕото диэн ырыалары таһаарбыппыт. Улаханнык ылламмат ырыа эбит сөп. Ылламмат эбит. Ханна эрэ Юрий Платонов ыллаабыта диэбитэ. Григорьяна Григорьевна ол ханна эрэ оттон фондаҕа сыттаҕа дии. Дьон дууһатын абылыыр куоластаах ырыаларын ис сүрэҕиттэн толороро, үлэ хаамыытын чэпчэтэн, альбом бэрт кылгас кэм иһигэр күн сирин көрдө. Манна барыта 30 ырыа суруллубутуттан сүүмэрдээн таҥан, 21 ырыаны хомурунньугар киллэрбит. Хомурунньук олохтоох Утум студияҕа оҥоһуллан таҕыста. Бу Борис буоллаҕына миэхэ киринчэҕэ сыллаахха кэлбитэ бастаан. Онтон дьаһааланнаҕа это билсэммит көрсөммүт. Мин буоллаҕына киниэхэ Бориска сөбүлүүрүм диэн кини куолаһа туох үчүгэй баа куоластатын приятный диэххэ нууччалыы эттэххэ холобура манна обычный баа маннык куоласпатах хин любой былыргы ырыаны холобура үчүгэй баатык толорор холобура кини киэргэтэн биэрэр диэххэ бу уста ырыа оҥорор диэн туох эмиэ маннык тыыннаах буолар холобура хаппырыыс киһи кэнэ табыллыбат дииллэрин курдук холобура сүрдээх бу Борис киһи чэпчэкитик табыллар холобура кини кэнэ бэйэтэ маннык дууһата наһаа маннык хайаабат кини маннык аһары хирбэт талбат холобура основнойун оҥорбут хайаатын да киниэхэ үчүгэй буола холобура Толорор ырыаларынан сольнай концергэ бэлэмнэнэ сырыттаҕына, хамсык мэһэйдээн тохтоон хаалбыт. Ол да буоллар Борис Дмитриевич инникитигэр өссө да киэҥ былааннаах. Концертыр былааннаах этим. Бу баар бу юбилейбар түбэһиннэрин диэммин, ону ровно ити туох буолан ыарыы туран хаалан кыаллыбатаҕа. Кэнники баҕар былааҥҥа киллэриэм, сөргүтүөм, сөргүтүөм. Ньургуяна Осипова, Эдуард Макаров, Саҥа күн, Чурапчы. Ити курдук ырыа куттаах, ырыа аргыстаах дьэ дьоннор хахалар олус элбэхтэр, бары даҕаны оттон олус талааннаахпыт. Сотору кэминэн оттон саха сатаабата суох диэн биэриигэ эмиэ биир талааннаах киһини Софья Нолова сырдатаары бэлэмнэн турар. Соня түһэ сырданнан тылы эйиэхэ биэрэбит. Приветтарыҥ Михаил Айта, үтүө астарынан күндү көрөөччүлэр. Биһиги хас күн аайы илиилэринэн туох эрэ тупсаҕайы, туһалааҕы, кэрэни оҥорор дьон туһунан бу саха сатаабатаҕа суох биэриигэ сырдатабыт. Бу сарсыарда дизайнер Дая Заворохина кэлэн турабын. Дая үтүө күнүнэн дьэ бүгүн көрөөччүлэрбитигэр анаан биһиги тугу оҥорон көрдөрүөхпүтүй? Бүгүн биһиги көрдөрүөхпүт, биһи сөбүлээбит ойуубутун маска эбэтэр кытаанах предметка түһэрэри. Күндү көрөөччүлэр, онон телевизоргитин араарымаҥ, биһигинниин тэҥҥэ буолуҥ. Бүгүн дьэ саҥа ньыма туһунан саха сатаабатаҕа суох таһаарыыга көрдөрүөхпүт. Олус үчүгэй. Аха, олус үчүгэй, Софья, дьэ, кырдьык даҕаны бу сатабыллаах сахалар олус элбэхтэр диэн тон өссө төгүл бу биэриибит дакаастыыр. Онон Софья тон хаҕыйах кэминэн тахаргын күүтүөхпүт, көрөөччүлэр даҕаны олус кэтэһэр буолуохтаахтар. Бу курдук эһиги талааннаах эбит буоллахытына, биһиэхэ та сайаапка ыытаргытын умнумаҥ диэмин. Сайаапкаҕытын тэһиги WhatsApp нөмергэ ыытыаххытын сөп 894 279 22 62 нөмергэ эһиги бэйэҕит талба талааннаах дьоҥҥутун биһиэхэ биллэриэххитин сөп. Оттон бу саха сатаабата суох редактордара эһиэхэ хайаан даҕаны тиийэннэр саха сиригэр бүттүүнүгэр сырдатыахтара. Кэлиҥҥи кэмҥэ Сахабыт сирин эдэр ыччата дойду араас куоратыгар үлэлиир-хамныыр буоллулар. Ол курдук Кыыс Амматтан төрүттээх Александра Солдатова билигин Иркутскайга видеографынан үлэлиир эбит. Олус интэриэһинэй дьэ видеограф диэн кырдьык били хаҥа көрүҥ буолар булаа дии саҥа идэ. Онон хайдах кини үлэлии-хамныы сылдьарын сиһилии Дая Барашкова билиһиннэриэҕэ. Александра Иркутскай куоракка үөрэҕин бүтэрэн бэйэтин идэтинэн салхыы барбакка, оҕо эрдэҕиттэн айар куттаах буолан аныгы үйэ сиэринэн видеограф суолун талбыта. Кини бу хайысханан Иркутскай куоракка биллэр видеографтартан биирдэстэрэ буолар. Сахам сирин дьонугар Иркутскай куораттан итии истиҥ эҕэрдэбин тириэрдэбин. Мин аан бастаан фото-видеоконтент эйгэтигэр 2010 сыллаахха киирбитим. Үөрэхпин бүтэрээт, экономическай институту, видеограф анал үөрэҕим суох. Александра аныгы таҥас брендтарын, Инстаграм ситимигэр баар коммерческай аккауннары, блогердары уонна араас хабааннаах дьаһаллары устунан дьарыктанар. Билигин номнуо аатын оҥорон, кинини сүрүннээн Инстаграм ситим нөҥүө дьон бэйэтэ булар. Бу умсулханнаах айар үлэтин суолунан Александра Москва, Питер курдук улахан куораттарга, ону тэҥэ баараҕай Байкал күөлгэ, Бурятия Саян хайаларыгар, Дагестаҥҥа тиийэ видеограф быһыытынан сылдьыбыт. Мин санаабар видеограф саамай сүрүн уратыта диэн билигин көҥүлгэ сытар. Кини көҥүллүк хайдах баҕарбытынан графигын оҥостуон сөп, көҥүллүк саҥа дьоннор кытта билсиһиэн сөп, көҥүллүк саҥа проекттары устуон сөп. Манна баҕа эрэ санаа наада. Сүрэҕэр чугас үлэтинэн Александра Дагестан сиригэр сылдьан, аҕатын кытта бииргэ чугастык үлэлээбит уонна доҕордоспут дьону кытта алтыһан, аҕатын сырдык кэриэһин үйэтиппитэ буолар. Айбыт аҕата Илья Анатольевич Солдатов көҥүл тустууга оҕолору уһуйууга Амма улууһун үтүөлээх тренера. Кини олорон ааспыт олоҕун билигин төрөппүт оҕолоро тренер быһыытынан кыһамньылаах үлэтин ииппит-уһуйбут үөрэнээччилэрэ тустуу көбүөрүгэр ситиһиилээхтик салҕыыллар. Үлэҕэ таптал, бэриниилээх буолуу бу барыта мин аҕабыттан кэлбитэ. Кини биһигини ыарахаттан толлубакка саҥаттан саҥаҕа уонна хас биирдии дьыаланы ситэрэн, хоторон кыайыылаах түмүккэ дылы тириэрдэргэ үөрэппитэ. Александра дойдутугар кэлэ сылдьан тус бэйэтигэр Саха театрын историятын арыйбытын, маныаха бары өттүнэн талааннаах тыйаатыр уонна киинэ артыыһа, туруорааччы режиссер Ефим Николаев Степановы кытары билсиспитин биир киэҥ туттар үлэтинэн ааҕынар. Саха кинематографиятын уонна саха режиссердарын интэриэһиргэйэн билигин көрөбүн. Кинилэр хайдах кадрдары туттубуттарын, хайдах кадрдары оҥорбуттарын, хайдах монтажный приемнары туттубуттарын көрөммүн онтон элбэххэ үөрэнэбин. Александра Никитин документальнай киинэ хайысхатынан үлэлиир баҕа санаалаах эбит. Эдэр киһиэхэ туппут суолунан чочуллан үүнэ-сайда турарыгар баҕарыаҕыҥ. Дая Барашкова, Саҥа күн, Дьокуускай. Ити курдук талааннаах эдэр ыччаттар дойду араас муннугар тиийэннэр бэйэлэрин холонон көрөн саҥа идэ баһылыыллар эбит. Тон биэриибитин салгыы ыытабыт, то бүтэрбит даҕаны аҕыйах кэм хаалла, оннотон Чахчы саха сатаабата суох диэн этиэххэ, ол курдук бүгүн биһиги студиябытыгар Хасыарда Варя Максимова дьүттү кэллэ. Лофт фотостудия директора Варя Түһасырданан. Ити хасырданан. Ити хасырданан. Дьиттэн чахчы тон саха сатаабата суох диэн онно этиэххэ наада. Талааннаах киһи бартыгар Ыллыырын таһынан аны билигин. Бартыгар бар. Да, фотостудия үлэтин туһунан да хаҕылыр буоллахха, Бу Лов фотостудия Дьокуускай куорат килбэйэр киинигэр баар. Туох өҥөлөрү оҥорор? Опсайынан бу Лов фотостудияҕа мин хаҥа дьылтан салайааччы быһыытынан киирбитим. Оннотон кэлбитим көрөн баран сразу сөбүлээбитим. Наһаа улахан киэҥ, куоҥ, үчүгэй баҕайы оборудованиелаах холобур олуһун профессиональный фотостудия хас да павильоннардаах, хас да фоннардаах, интерьерный фотозоналардаах. Онон хас биирдии киһи ханнык баҕарар хаартыска хаартыска оҥоруон син. Төһө элбэх буолан кэлиэххэ сөбүй хаартыска? Уопсайа студия барыта 200 киһини батарын сөп. Холобур, корпоратив да оҥоруохха иһин фотосессиялаах. Отон уопсайынан групповой хаартыска түһэр буоллаххытына до 30 человек спокойно киирэллэр. Интэриэһинэй эбит холобура бу хаҥа иттим фотостудияҕа холобура эми бырааһынньыктары эми тэрийиэххэ сөбөбүтчи. Тэрийиэххэ иһин аха. Ол туһунан сиһилии кэпсээр бу кычыктаан үүнэн эрэ бырааһынньыктарынан холобура доҕотторун кытта мустан, кыргыттар девичник да буолан мустан Билигин үс мини заллаахпыт, заллардаахпыт. Улахан экраннаахтар, караокелаахтар, PlayStationнаахтар. Оннооттон наһаа үчүгэй антикафе курдук туохтар заллар. Сотору кэминэн өссө улахан заллар, икки зал арыллыахтаах. Онон хас биирдии киһи үчүгэй байтык бырааһынньыктыан сөп биһиэхэ. Онно үчүгэй байтык профессиональный хаарскаҕа түһэн, уопсайынан атын уровеньнаах бырааһынньык тэрийиэххэ иһин. Хаарскаҕа түһэ-түһэ бырааһынньыктыыбыт. Оннук. Отуна бу хаарскаҕа түһэргэтэн биир дьэ моһуога туох булааччы? Таҥас-сап. Улахан эриэй көрүү бааччы. Хамсак булабын. Тугу кэтэбин. Ол аңардас тутан бу кэрэҥ арга кэрэҥ арга олох сүүс бүк оннук эрийдээх буолт. Эрдэ киһин би токуду бай хадар иһин атын киһи курдук үрүҥ тураах курдук көстүмээр. Оҥостон. Оҥостуохха наада була. Маныхаттан таҥас иин дьэн уластыы баарда. Опсайынан биһиги под ключ фотосессия оҥоробут, холобур, эн манна кэлэҕин, бу хайдах бааргынан. Бу билин турабын тиийэн кэлэбин. Тиийэн кэлэҕин, аха. Хасырда турат да, краскалыыллар, макияжтылар дьахтар боллаххына, платье берехпитин син, прокат одежды бар, прокат вечерних платьев. Оны тохарска сразу оны түһэр боллаан ди. Холобур, бу эр дьоннорго хотору кэминэн эмиэ костюм прокатка ылыакка хин болу. Аҕайах кэминэн костюм, рубашка, бачинка диэбит курдук. Отон чоҥото ньык таҥас бастар нада тоҕо хата бу киһи локкор бу баппат болан иһааны. Оннук, оннук, оннук. Дьэ, бу айар үлэҕиттэн арыйдаҕаны тэйэн салайар үлэ хайдах эбитий? Отон мин бүтүн улахан иһин биир фотостудия болар. Билигин оттон түөт сыллааҕыта бэйэм салон красоты арыйбытым, онно салайааччы үлэтин билэбин, не понаслышке, не понаслышке диэххэһин. Уонна хаста сыл журнал «Звезды Туймады» баар этэ, салайааччыны үлэлиир этим, фотостудиялаах этим, опыттаахпын аха. Онон бу бу лофтка салайааччының ырбыттарыгар сразу хайдара сөбүлэстим, потому что это мне на самом деле очень близко. Ынырыктык сөбүлүүбүн бу үлэбин, коллективпит наһаа үчүгэй, фотографтарбыт деген олуһун эдэр да буоланнар наһаа профессиональныйдар, талааннаахтар. Онон лофт студия хотору кэминэн ынырык астык студия буолар диэн эрэннэрэбин. Хараҕын умайа сылдьар дьэ олохтугара саҥаны хонуну киллэрэн иһэриҥ. Толкуйдуур булуохтаах. Товарытын хартыскаҕа түһүүгэ, хобут баҕар дьиэ кэргэминэн кэлиигэ, доҕотторбут кытары кэлэргэ төһө эрдэттэн хорутуохха нааданы? Оттон мен ханабар, если на выходные, то заранее дейбит курдук. Если будни будни үлэ күнүгэр уже оттон за день, за два хуртуруккахин. Оны киэһэ хаскадлы хобур мен бу учуттохпун хэбе бачча чааска. Опсайынан биһи 12 чааска дылы үлэлиибит. Түй. Оча мен киэһэ оҥатан горохпун хэплааж. Хаска түһүнү. Оннук. Оттон хобур теттин де бу турар бэйбитинэн кэллэхпитинэ оҥорогу таҥыннарагы хобучу кэлэҥардыр ди. Ол оҥорорго төһө бириэмэ барары. Хобур төһө эрдэттэн кэлиэхпин. Бириэмин тақайда расчетту. Ага. Кыз оттон за 2 часа кэлиэхтээх, макияж, укладка примерно 2 час барар, ол платье талыыта эгин, оннотон фотосессиян бир часка боллаҕына, 11-ге кэлэн уже оҥостуоххун наада. Сөп, кырдьык бу иннен эрэр хаамай кере хаамай кетехилээх бырааһынньыкпыт дьэ иилэрбитин кытта, дьүөгэлэрбитин кытта бары тон күргүөмүнэн фотосессиялыы барарга, онун таарыйа бырааһынньыктыырга диэн ыҥыран этэн тураммыт лофт студияҕа эһигини тон хоруттарын диэн. Дьэ адресыр оттон билин биһе экраҥҥа эмиэ көрдөрүөххэ, ол курдук өскөтүн эһиги дьэ лофт студияҕа тиийэҥҥит хаарыскаҕа түһүөххүтүн баҕардаххытына, Белинскэй уулусса 42 нөмердаах дьиэтигэр үһүс этээскэ тиийэҕит. Манна киһи олох муммат дьиэтэ, үһүс этээскэ таҕыстын да бүүс бүтүннүү барытын эйигин үөрэ көстөллөр, онно били көрбөт да киһи көрөр улахан улахан лофт диэн ырытта. Хаста да киирэ жуп болобун мен ола билэбин. Ола били чахчы олох хараккын химен да баран кэллэххинэ булан көрүөххүн сөп. Оннук. Сөп, бары эйиэхэ махтал. Айар үлэҕин оттон эмиэ бырахпатын буоллар. Бу халайыр үлэҕэ аралдьыйан хаалаҥын. Махтал эһиэхэ, кэлин сааскы бырааһынньыгынан. Эйигин уже ааспыт бырааһынньыгынан. Эйигин кэлэн иһэрнэ. Оттон күндү көрөөччү биһиттэн биэрибитин түмүктээн олороммут билигин биһиги харысты сылдьахха диэн хаҥа клибы көрүөхпүт. Ол курдук сахалартан бастакы хампаһытар дьахтар Полина Иванова төрөөбүт 70 сылыгар бүгүн биһиги биэрибитигэр бу саҥа клип тахсыаҕа. Бу айар үлэ режиссера, сценариһа Саргылана Горохова, оператор Афанасий Иванов. Ырыаны толорор филармония хорун артыыһа Рустам Слепцов. Хамсаабат хараҥа халырын сэтэрин үтүдүн силлетал муннарбат уочолбон буоламин эйигин сандарда сырдатам. Ити курдук Полина Иванова төрөөбүтэ хеттон сылыгар аналлаах клибы көрөн аастыбыт. Дьэ билигин оттон бу бүтээри тураммыт биһиги суббота ахсын тахсар бу саҥа буруолуу сылдьар чөл чөл буолуохха диэн биэриини оттон суббота ахсын көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Бу доруобуйа сыла биллэриллибитинэн чэгиэн чэбдик буолуохха диэн тураммыт этэбит. Бу оҕо бүгүн хайдах настроениялаах десака кэлбитэ, доруобуйатын барытын уже визуально көрөбүн. Олох көрөттөс. Кулун тутар алтыс күнүттэн хас суббота ахсын аһаҕас эпииргэ доруобуйа туһунан биэриини көрүҥ. Медик быраас сүбэтин эти-хааны чэбдигирдии, көрөөччү ыйытыытыгар хоруй, онтон даҕаны атын баар буолуоҕа. Ыраас санаалаах, чэгиэн туруктаах, чөл буолуох. Хас биирдибитигэр суолталаах чөл буолуох саҥа биэриини көрүҥ, сэргээҥ, бииргэ буолуҥ. Ити курдук суббота ахсын Татьяна Дьячковскаяны кытта чөл буолаарыҥ диэн тураммыт ыҥырабыт, саҥа биэриини көтүппэккэ көрүҥ. Бу биэри аһаҕас эфиргэ буолуоҕун аны эһэбээҕириитилэргитин кэлби бырастарга биэри хатыдза. Эжитеге кииребит ол курдук били баарын улахан оҕобут хүрбэһиттаһан туолбута ди. Онтукабыт аата Петя диэн, Петяны төрөөбүт күҥүнэн хүрбэһиттаһас гынан биһиги эҕэрдэлиибит. Күндүтүк ханыыр ийэбит Мария Трофимовна Коколованы бүгүн төрөөбүт күнүнэн үбүлүөйдээх тоҕуһун сааһынан эҕэрдэлиибит, доруобай, чэгиэн буолун, өстө доҕолорун сиэннэрин хос сиэннэрин сүбэтинэн, ылаас санаатынан өйүү көмөлөһө сырыттын кыыһа Людмила Бүнэсэдэ эҕэрдэтин тиэрдэр. Манна бу аан дойду дьахтар күнүнэн диэн бу хаартыска ыыппыттар. Хаартысканы эһиги күрэххэ Утро НВК Саха диэн бу Инстаграм сирэйигэр, Инстаграм ситимигэр ыытаҕыт. Онно дьэ эһиэхэ сиһилии быһаарыллар, онно условия баар буолуоҕа. Манан биһи биэрибитин түмүктүүбүт, эһиэхэ сүрдээх сэргэх күнү баҕарабыт, этэҥҥэ буолун, көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри.